Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Enero 30, tuig 2024. Sa gihapon, ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron. Yari na madalakuan kag mga nagapauna sining mga balita. Kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria wala gid na preparahan sang maayo tungod sa kakulang sang budget kag manubo nga tion sang preparasyon. Mga security personnel sang VVIP sa masunod nga dinagyang hindi na pagpasakaon sa stage. Mga security personnel nga masabad pa sa uto ni Mayor Jerry Treñas. Kung madumduman pa mo ining rason kung sa diin nagpangakig ang alkalde sa pamuno pa lang sang dinagyang Ati-Ati Tribes Competition, kay nabastusan ang aton sining alkalde kay daw sa kasubong iya nga daw ginabaliwala. Hindi lamang siya kundi ang mga tawo nga nagahambal sa tunga. Sa biyak nga bahin konsumidor sang Ileco 1, nagpabombo matapos ng kalaguba ang mga appliances tugas ang power fluctuation. Representative Janet Garin pabor sa charter change. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kag impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, nagpagwa na diri sang statement ang Philippine Drug Enforcement Agency. May kantanan sa sining akusasyon ni former President Rodrigo Duterte sa kay President Bongbong Marcos. Ginpasiguro karon sa Philippine Drug Enforcement Agency nga haumalin pa man sa tutubtub subong. Waay tiya na lakip sa drug watch list si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kabaliskad sa pahayag ni former President Rodrigo Duterte. Suno pa diri sa Philippine Drug Enforcement Agency 2002 sang tukod ining National Drug Information System NDIS kag wala nalakip ang pangalan ni President Marcos. Ang NDIS sa aton sining matag palamati amo ining intelligence database sa tanan sining mga drug personality nga natipon kag amo ining ginplastar sa aton sining mga law enforcement agencies katulad na gid lamang sang Philippine Drug Enforcement Agency. Sa aton sining mga kabumbo, balik-balikan naton bala ang mga makahang nga mga tinaga ni President former President Rodrigo Duterte batok iabanwa sakay President Bongbong Marcos. Yari una nga pahayag ni former President Rodrigo Roa Duterte. Huwag kayong magpalupo. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Lisa Marcos pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente. Ini ang pahayag ni former President Rodrigo Duterte. May kantanan sa reaksyon niya sa sining People's Initiative. Tihalin kuno iniya sa kay First Lady Lisa Raneta Marcos and House Speaker Martin Romualdez. Now, kay amotong akusasyon sa nganay presidente nga bangag kuno yang presidente naton, subong bangag nga presidente pagid. O patal-patal sini nga mga akusasyon. Yan ang pahayag, dugang nga pagpahayag ni former President Duterte
sa sining pagmensionar niya nga sang alkalde pa lamang ini siya sa Davao City gin plastar kag gin pakita na kuno sang PDEA ang listahan sa mga durugista kag nakita kuno ni former President Duterte ang pangalan ni President Bongbong Marcos. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente, putang ina yan. Ayun ang bakit ako nagkaroon ng kaso ng ICC. Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang, wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa. No, Mr. President, pinilit ninyo kami. Kayo yung kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters. Not even. You are pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino. Huwag na huwag mong gawin yan. Panisang bersyon nga ginpayag si President Duterte nga motobla nga nakuha iya sa PDEA. No, muna siguro engineer. Ang next clip na ton, ari-aring dugang statement ni former President Rodrigo Duterte. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo. Kung hindi magkaibigan, magkakilala. Ikaw pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako patal takot. nga mga akusasyon adto sa aton sini mga kabumbo o galing kiti diri man kita iya do nagtaas ang aton sini nga kilay kay sang Duterte administration sa aton sini mga kabumbo ginklaro ni ang drug war nga wala sang pili. Pero it turned out sa aton sini nga mga kasimanwa kay bangod kilalahay or mag-abyan si former President Duterte kag si President Bongbong Marcos sadto idogin huruhipsan lang anay. Pero hambal diri sang PDEA ari kabahin lang nga wala iya sa listahan nila ang pangalan ni President Bongbong Marcos. President Ferdinand R. Marcos Jr. was never in our watch list. The Philippine Drug Enforcement Agency categorically states that President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. is not in its watch list, contrary to the statement of former President Rodrigo Duterte, claiming that, and we quote, Nabati Andre ang pahayag sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kamo na magbana-bana dira kung ano nang plastada nagaklinabo subong. Anyway, sugpunan ta pa ni i-check tanay or pamatian nato na madalakuan kag mga nagapauna naman ng mga balita ang pagpalayag na sang Bombo News Center. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakaling. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Paradyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Enero 30, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita,
Ilang kasunduan sa pagitan ng Hanoi at Manila, sinaksihan ni na Pangulong Marcos at Vietnam leader sa nagpapatuloy ng mga aktibidad sa state visit ng Pangulo. Pagtigil naman ng Commission on Elections sa lahat ng proceedings may kinalaman sa People's Initiative, welcome at walang nakikitang problema dito. Ayon yan sa House Majority Leader. Substitute bill para naman sa pagpapalit ng K-12 Basic Education Program patungo sa K-10+2 lusot na sa House panel. Bagong Pilipinas Rally naman konektado umano sa pagsusulong ng pag-amyenda ng saligang batas. Tulong naman sa panlipunan tulad ng assistance to individual in crisis situation, ginamit daw na kabayaran ayon sa isang senador. Muling pagpapalawig ng motorcycle taxi pilot testing, tinutulan ng mga grupo ng transportasyon. Evacuation naman hindi pa ipapatupad sa gitna yan ng pagtaas ng aktibidad ng Bulkang Bulusan. Samantala, agri-sector naman pinangangambahang pinakamapektuhan sakaling magkaroon ng phreatic eruption. Sa ating balita sa ibayong dagat, si Russian President Vladimir Putin formal na nairehistro bilang presidential candidate para naman sa darating na halalan sa kanilang bansa sa darating na buwan ng Marso. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Maring pinabulaanan ni House Majority Leader Manuel Jose Dalipe ang claims na ang isinusulong na charter change ay para palawigin pa ang termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito naging tugon ng mambabatas ng tanungin kaugnay pa rin sa naging patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte laban sa People's Initiative na nais lamang ng Pangulo na pahabain ang kanilang termino sa oras na makaupo ito sila sa Palasyo Malacanang. Sinabi ni Dalipe na dapat munang basahin ng mga naniniwala sa ganong perspektibo ang kanilang inihaying resolution about Houses of Congress number 6 na na-transmit na sa panig ng Senado para naman madiskubre ng mga individual na nagiging kritiko nito. Ang nasabing resolution ay pinagbabawalan ang Kongreso mula sa pag-amyenda sa ibang mga probisyon ng 1987 Constitution maliban lamang sa bahagi ng economic provisions. Nakasaad din sa naturang resolution na lumalabas sa mga pag-aaral na kailangang i-revisit at muling balangkasin ang mga partikular na economic provisions ng 1987 Constitution. Ito'y upang maging globally competitive ang ating bansa at makasabay sa pagbabago ng panahon. Una na ring nilinaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siya mismo ay hindi nais ng political reforms para naman sa saligang batas. At ang nais lamang niya ay ang kinakailangang pagbabago para sa economic restrictions at hayaang makapasok ang mga foreign direct investments dito sa ating bansa. Samantala, inaprubahan na rin ng House Committee on Basic Education and Culture ang substitute bill ni Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo na House Bill 7893 na nagpapanukala para yan sa pagpapalit ng K-12 Basic Education Program ng K-10+2 program. Sa ilalim ng substitute bill na Education Pathways Act, ang mga estudyante na nakakumpleto ng grade 10 o 4th year high school ay mayroong dalawang option. Una dito, maaari silang kumuha ng technical vocational courses sa ilalim ng TESDA. Subalit kapag nais naman nilang magtuloy sa kolehiyo, maaari silang kumuha ng mandatoryong 2 taon pa sa ilalim naman niya ng grade 11 at grade 12 bilang preparasyon sa kolehiyo. Ipinanukala din ang pagsasagawa ng assessment test para matukoy ang reading comprehension at math skills ng mga estudyante sa elementarya at sekundarya. Inirekomenda din ni panel chairperson Representative Roman Romulo na isagawa din ang diagnostic examinations sa pagtatapos ng mga estudyante sa grade 3, grade 6, grade 10 at grade 12. Subalit nilinaw na dapat ay hindi ito magdulot naman ng pagka-delay ng pag-aaral ng mga estudyante.
Matapos na kumuha nga ng examination, dapat din daw na magtuloy na ang mga ito sa next level o antas. Subalit kapag nakita naman ng Department of Education na mayroong deficiency pa rin sa kanilang reading comprehension o mathematics o pareho sa naturang mga asignatura, magkakaroon daw ng special classes kung saan ay isasagawang tinatawag na catch-up Fridays. Subalit itong catch-up everyday naman daw ang isasagawa hanggang sa maabot na ang reading comprehension at mathematics skills ng mga level age appropriate students. Pagkatapos nito, kung aabutin naman ng 8 hanggang sa 12 linggo, babalik na sila sa regular programming. Samantala mga kabombo, 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, ibinida ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Filipino community doon sa bahagi ng Vietnam ang magandang takbo ng ekonomiya ng ating bansa. Sa pagbisita ng Pangulo sa Filipino community ay iniulat nito na tumaas sa 7.6% ang gross domestic product o GDP ng ating bansa noong taong 2022. Mas mataas sa kanilang target na 6.5% habang nitong ikatlong quarter ng 2023 ay umakyat din ang gross domestic product ng bansa sa 5.9% dahil sa matatag na domestic consumption at pagpapalawak ng industriya at service sector. Binigyan din pa ng presidente ng pagbisita nito sa Vietnam ay isa sa magandang pagkakataon para naman makahanap pa ng mas maraming investment at maganda ang relasyon na pangkomersyo, ugnayang pampolitika at seguridad lalo na sa bahagi ng Timog Silangang Asya. At kabilang nga sa sadya ng Pangulo sa naturang pagtungo doon sa Vietnam ay upang saksihan ang ilang mga kasunduan sa pagitan ng Manila at ng Hanoi at katuwang ng Pangulo ang economic managers na kasama rin sa mga aktibidad sa naturang pagdalaw. Nabatid na pakay nga sa state of visit ng Pangulo ang pakikipag-usap sa matataas na opisyal doon sa Vietnam, gayon din ang pakikipagpulong sa business sector doon. Samantala, yung bagong Pilipinas Rally ay konektado umano sa pagsusulong ng amyenda sa saligang batas at yung tulong panlipunan tulad ng assistance to individuals in crisis situation ay natuklasan na ginagamit daw sa tila pambayad doon sa mga lalagda sa People's Initiative. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo JC Galvez. Tahas ang sinabi ni Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros ng bagong Pilipinas Kick-Off Rally na ginanap noong linggo sa Maynila ay konektado umano sa pagsusulong na amyendahan ang 1987 Constitution. Sa privilege speech, pinirisinta ni Ontiveros ang mga dokumentong inilabas umano ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno kabilang ang Philippine Ports Authority, Department of Social Welfare and Development at Manila Local Government Unit na maghanap ng dadalo sa naturang event. Sinabi rin niya na ang tulong panlipunan tulad ng assistance to individuals in crisis ay ginamit bilang kabayaran. Paglalantad ng senadora ng rally ay hindi tungkol sa pagmamahal sa bayan at patriotismo kundi tinipon ng taong bayan para sa mga pirma kasama ng maraming souvenirs na ipinamimigay. Samantala, pinasaringan din ni Ontiveros ang umano'y pagtatangka na lusawin ng Senado sa pamamagitan ng patuloy na pagsusulong ng People's Initiative na pinaniniwalaan ng karamihan ng mga senador na utos ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sakaling payagan ito, giit ni Ontiveros na hindi lamang ito mawawala ng balanse ang kapangyarihan ng Senado at Kamara kundi mapapahina rin ang demokrasya ng bansa. They will not bewilder the Filipino people with their simultaneously launched initiatives and perfectly edited videos. We will not let them glorify themselves as defenders of democracy and the rule of law. Mr. President, dear colleagues, my fellow Filipinos, ito lang ang dapat nating maintindihan sa nangyayaring alitan tungkol sa charter change. Hindi ito alitan lamang ng Senado at ng House of Representatives. Huwag niyo kaming pagsabungin na parang mga Kristong nanghahanap ng mas marami pang tataya. Kinabukasan natin ang pinag-uusapan dito. Kaya bigyan naman natin ng dangal at respeto
ang saligang batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng mga karagdagang update. Yung panig ng pulisya, ano kaya masasabi nila doon sa iniuugnay nga itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa issue ng illegal na droga? At ano naman ang masasabi ng Armed Forces of the Philippines dito sa nangyayaring banggaan ng Marcos versus Duterte camp? Alamin natin sa ulat ni Bombo Marlene Padiernos. Inihayag ng Philippine National Police na wala itong nakikita anumang dokumento o listahan na nagpapakitang kabilang ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga gumagamit ng illegal na droga. Ito ang naging tugon ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasunod ng mga aligasyon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay Pangulong Marcos na nagsasabing kabilang umano ito sa listahan ng drug watch list ng Philippine Drug Enforcement Agency noong siya ay alkalde pa lamang ng Davao City. Bagay na una nang nilinaw ng Philippine Drug Enforcement Agency na nagsabing hindi pa kailanman naging bahagi ng kanilang listahan ng drug watch list si Pangulong Marcos Jr. Gayunpaman, tiniyak naman ni Colonel Fajardo na nananatiling apolitikal ang Philippine National Police sa kabila ng patutsadahan ng magkabilang kampo ng Marcos at Duterte. On the part of the PNP, ulitin po natin, we have not seen any document or list reflecting the name of our President. Well, nabanggit niyo po yung interagency at sa matter of procedure po, ang PNP po at ang PIDEA po and other law agencies for that matter, ay meron po tayong mga tinatawag na mga interagency cooperations. At kasama po dyan yung pag-validate po ng mga nare-receive po nating mga reports, and this is not only limited po sa illegal drugs, may mga nare-receive po tayong reports ng possible involvement po ng any person for that matter, at yun po ay vina-validate natin not only within the confines ng PNP, kasama po natin dyan yung ibang ahensya po ng gobyerno. In the case of illegal drugs, definitely kasama po ang PIDEA po dyan. Samantala, sa kabilang banda naman, muling iginiit ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na nananatili itong tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin at pagtupad sa mandato sa pagprotekta ng bansa at sa taong bayan at mananatili itong non-partisan. Kasabay nito ay siniguro rin niya na mananatiling highly professional military organization ng Armed Forces of the Philippines, tapat sa konstitusyon, chain of command at sa ating bayan. Kailansabi nito ay inatasan ngayon ng AFP Chief Bronner ang lahat ng mga miyembro ng hubong sa tatahan na isa puso ang mensahe ng ating punong ehekutibo at naging huwaran kung ano ang ibig sabihin ng pagiging bagong Pilipino sa bagong Pilipinas sa pamamagitan niya ng pananatiling nakatutok sa misyon at tapat na tradisyon ng katapangan, tungkulin, katapatan, sakripisyo sa marangal na propesyon ng buong sandatahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba namang balita, mahigit 600 persons deprived of liberty ang pinalaya ngayong araw ng Department of Justice sa pamamagitan niya ng Bureau of Corrections. Ito ay isang mahalaga daw na tugon upang ma-decongest ang mga bilangguan at paghusayin pa ang pagtrato para sa mga bilanggo. Ayon sa Department of Justice, ito ay bilang pagsunod na rin sa United Nations Standard Minimum Rules for the Treatment of Prisoners. Batay nga sa datos mula noong Hulyo pa ng taong 2022, matagumpay na nakapaglabas ang Bureau of Corrections ng kabuang 9,228 mga persons deprived of liberty. Nasa 3,000 mahigit dito ay inilabas o pinalaya noong huling quarter po yan ng taong 2022 at mahigit 5,000 naman noong nakalipas lamang na taon. Para naman mas mapahusay pa ang proseso ng pagpapalaya at mapabuti rin ang pamamahala sa mga bilangguan sa bansa, nagpatupad ang Department of Justice ng mga komprehensibong mga hakbang. Kabilang na dito ang pagpapahusay ng legal na suporta sa pamamagitan ng Public Attorney's Office o PAO, pag-digitalize ng higit pa sa 48,000 na record gamit ang single carpeta system at pagpapasimple sa mga proseso ng parole at clemency. Bukod pa rito, inayos ng departamento ang mga ilan pang mga concerns pagdating naman yan sa piyansa para sa mga mahirap na bilanggo at pinalalakas din ang mahusay na pakikipagtulungan pa sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno. Ang
Ang pagsisikap na ito ay nakatuon din sa pagbuo ng isang correctional system na hindi lamang makatarungan kundi nakatutok din ito para yan sa rehabilitasyon at gayon din ang kontribusyon nila sa ating lipunan. Samantala, suportado ni Senator Sherwin Gatchalian ng Department of Education sa desisyon ng Department of Education na alisin ang mga non-teaching task para sa mga guro. Inilabas nga kamakailan ng Department of Education ang Department Order number 002 kung saan ay nakasaad na hindi gagawin ng mga guro ang mga trabahong katulad ng personnel administration at maging yung para sa property at physical facilities, custodianship, general administrative support, financial management at yung records management at ang pagpapatakbo ng mga programang katulad ng feeding program at school disaster risk reduction and management at iba pa mga programa sa loob ng paaralan. Para kay Gatchalian, kinikilala ng hakbang na ito ang mahalagang papel ng mga guro at pinasimple ang kanilang mga responsibilidad para maging epektibo sa kanilang pagtuturo. Ang pag-alis ng naturang non-teaching task para sa mga guro ng mga pampublikong paaralan ay isa sa mga probisyon na nakasaad doon sa revised Magna Carta for Public School Teachers at partikular yung Senate Bill number 2493 na inihain ng naturang senador. Isinusulong din sa panukalang batas ang pagkuha o pag-hire ng sapat na non-teaching staff na magsasagawa naman ng mga administrative task para sa kanilang mga nasasaklaw na tanggapan o paaralan. Dito ay mandato ng Department of Education na puna ng lahat ng non-teaching positions at tukuyin ang standard class size para sa bawat antas batay na rin sa international standards. Makakatanggap din ang mga gurong humahawak ng malalaking klase ng karampatang sahod. Batay nga sa ulat ng Second Congressional Commission on Education na pinamagatang Miss Education, the Failed System of Philippine Education, ay patuloy na isinasagawa ng mga guro ang 50 administrative at ancillary task sa kabila ng pagsisikap na bawasan ang kanilang mga trabaho o workload sa panahon ng kanilang pagtuturo. Samantala, pinagtibay na ng House Committee on Basic Education and Culture ang resolution na nagpapahayag ng suporta para yan sa panukalang ibalik na sa dating school calendar ang pagbubukas ng klase ng mga mag-aaral mula Hunyo hanggang sa buwan ng Marso. Sa idinaos nga na committee meeting, sinabi ni Panel Chairperson Representative Roman Romulo na sa ilalim ng existing law, mabibigyan ang Pangulo ng Pilipinas ng flexibility na buksan ang academic calendar sa anumang oras sa pagitan niya ng Hunyo hanggang sa huling araw ng buwan ng Agosto. Ayon naman kay Department of Education Director Laila Ariola, malapit nang makumpleto ang kanilang ginagawang konsultasyon sa mga stakeholder kaugnay sa naturang usapin at bumabalangkas na rin sila ng dokumento na naglalayong unti-unting maibalik na ang pagbubukas ng klase sa buwan ng Hunyo. Paliwanag ng Department of Education official na hindi agad na maibabalik sa June to March ang schedule ng klase dahil mapapaikli naman dito ang araw ng bakasyon ng mga guro. Kuha pa tayo ng mga karagdagang balita sa pamamagitan ng ating mga kasamahan. Muling pagpapalawig daw ng motorcycle taxi pilot testing ay tinututulan ng ilang grupo para sa sektor ng transportasyon. Alamin natin mga update, dala ni Bombo Trupio Anwada Jr. Nananawagan ang National Federation of UV Express Incorporated sa pamahalaan na wag na munang magdagdag ng mga players sa mga motorcycle taxi. Sinabi ng grupo na dapat munang tapusin ng Department of Transportation o DOTR at ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pilot testing sa programa sa motorcycle taxi. Ito ay para matiyak ang safety standard, legalidad at economic impact nito sa mga PUV operator. Anila, 5 taon nang pinag-aralan ang motorcycle taxi subalit wala pang malinaw na datos na nagsasabing kinakailangan ng operasyon ng mga ito at mailagay sa legal na proseso. Dagdag pa nila ang patuloy na pagpapalawig ng pilot study ay magdudulot ng malala at mapaminsalang epekto sa mga PUV operator. Mas lalaki po yung
yung bawasan ng imbis na 30 to 35% yan. I think pag mas marami pong pumasok na motorcycle taxi, mas baka madoble o kalahati ang maging epekto sa amin yan. Makakuha ng CBC. If you're a PUV operator, it's very difficult. And yet now, you disregard the rules for CBC and you only need to be part of a pilot study. Standards should be imposed. Whether or not motorcycle taxis should be legalized, we need to know, is it safe? Is it safe for passengers? Matatandaang noong 2019, naglabas ang DOTR ng special order para lumikha ng technical working group para i-review at mag-issue ng rules and regulation para sa pag-regulate ng mga motorcycle taxi. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwade nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, boom boom! Sa mga karagdagan pang balita, pinabulaanan ni House Majority Leader Manuel Jose Dalipe ang claims na ang isinusulong daw na charter change ay para palawigin pa ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang naging tugon ng mambabatas ng tanungin kaugnay sa naging patutsyada nga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa People's Initiative na nais lamang umano ng mga Pangulo na pahabain pa ang kanilang termino sa oras na makaupo na sila sa Malacanang. Sinabi pa ng mambabatas na dapat muna nga basahin ng mga naniniwala sa ganoong perspektibo ang kanilang inihaing resolution of both houses number 6 na para madiskubre nila na ang sinasabing resolusyon ay pinagbabawalan ang Kongreso mula sa pag-amyenda sa iba pang mga probisyon maliban na lamang sa economic provisions. At maliban nga dyan ay hinihimok din ng mga mambabatas sa matas na kapulungan ng Kongreso ang mga nasa mababang kapulungan ng Kongreso na maging isa ang kanilang hakbang ukol naman sa mga panukalang may kinalaman sa pagpapalit ng saligang batas at unahin umano ang mga prioridad na usapin at hindi ang tungkol sa amyenda sa saligang batas. Samantala, inihayag ng Department of Transportation na kanilang pagtutuunan ang mga malalaking pagbabago sa sektor ng transportasyon sa ilalim yan ng Bagong Pilipinas. Ito naman ang naging tugon ng kanilang ahensya sa hamon ng Bagong Pilipinas program na ilapit nga ang mahalagang serbisyo ng gobyerno para sa taong bayan. Sa isang pahayag, sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na isusulong nila ang modernization effort sa lahat ng public transportation. Kabilang na rito ang transportasyon sa lupa, tubig at maging sa himpapawid. Partikular na tinukoy ng kalihim ang Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Anya, pangunahing layunin nito na makapagbigay ng maayos, ligtas at abot-kayang travel experience para sa mga Pilipino. Tiniyak rin ito na kanilang sisikaping matapos ang lahat ng kanilang infrastructure projects sa kasalukuyang administrasyon at inaasahan din na may sasakatuparan ito sa lalong madaling panahon. Sa iba namang balita, target ngayon ang Pilipinas na makakuha ng karagdagan pang tuna mula sa Indonesia. Ito ay sa gitna na rin ng tinatrabahong posibleng partnership ng Philippine Fisheries Development Authority, Davao Fish Port Complex, doon sa mga karatig ng mga bansa ng Pilipinas para sa transshipment at trade. Ang Indonesia kasi ang isa sa top tuna producers sa buong mundo, kung saan noong taong 2021, sinabi ng Food and Agriculture Organization na nakapag-produce ang nasabing bansa ng nasa 14.6 million metrikong tonelada. Sinabi din ng ahensya na natalakay nila ang nasabing pagpayag daw sa Indonesian's base sa karatig na Talud Islands Regency para magsagawa ng kanilang mga operasyon doon sa may daungan ng Davao. Ang Talud Islands Regency ay isang kilalang marine sanctuary para sa mga fish tuna activities at kaparehong species. Ito ay nasa tinatayang 330 kilometers mula sa Davao City. Base nga sa datos mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources noong taong 2021, nag-angkat ang Pilipinas ng nasa 4,668 metrikong tonelada ng tuna mula sa Indonesia. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation ang ating panayam dyan sa kababayan ho natin nakabase sa Vietnam upang malaman kung ano mga update kaugnay ng mga aktibidad ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ngayon ay nandun sa bahagi ng Vietnam.
Nagpaalala ang ilang grupo sa publiko na iwasan ang makikampi sa anumang panig. Yan ay sa gitna ng tumitinding batuhan ng mga patutsada sa pagitan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon nga kay bagong alyansang Makabayan President Renato Reyes Jr. na nag-aaway ang dalawang paksyon sa kung sino ang magkukontrol sa niya'y bahagi ng o kapangyarihan dito sa ating bansa na wala umano sa kanilang kumakatawan sa tunay na pagbabago. Kinundi na naman ng anak bayan ang sisihan sa pagitan ng dalawang kampo sa halipan niya na gumawa ng mga konkretong hakbang para apulahin ang lumalalang krisis na dinaranas ng mga mamamayan. Mas pinipili umano ng kampo ng magkabilang panig ay magbanggaan para naman sa sarili nilang interes. Gayunman, kinundi na nga ng naturang grupo ang mga mangingisda at ganoon din ng iba pang sektor ang ginagawang ito ng mga kasalukuyan at dating leader ng ating bansa dahil nga hindi umano ito beneficial para sa taong bayan. Saan pa ng grupo na hayagan umanong isinuko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang soberanya ng ating bansa sa China kapalit naman ng loan na nagpataas pa sa presensya ng Chinese forces dyan sa West Philippine Sea para naman maitaboy ang mga mangingisdang Pilipino. Kung maalala noong linggo, sinabi nga ng dating Pangulo sa kanyang talumpati sa prayer rally sa Davao City na nasa watch list umano ng Philippine Drug Enforcement Agency si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng issue ng illegal na droga at yan ay ipinakita raw sa kanya ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency, bagay na itinanggi naman ng naturang tanggapan. Sa panig naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sinabi nito na marahil ay epekto ng pag-inom ni dating Pangulong Duterte ng fentanyl na isang painkiller na nagdudulot naman ng adverse side effects. Kaya kung ano raw ang maaaring nasasabi ng dating leader laban sa kanya. Sa pagkakataong ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa bahagi ng Vietnam dahil may mga aktibidad si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa naturang lugar at alamin natin kung anong mga activities at lalo na kung may partisipasyon doon sa Filipino community. Alamin natin yan. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Brix Valdez, kababayan natin na nakabase na doon sa Hanoi, Vietnam. Magandang tanghali sa iyo, Ginoong Brix. Si Bombo Dennis Hamito ito. Together with me si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Magandang tanghali po sa inyong lahat at sa lahat ng tagapakinig ng inyong programa. Nandyan sa Vietnam ang Pangulo ng ating bansa. So, kumusta naman? Nakibahagi ba kayo dito sa mga aktibidad with Filipino community, Ginoong Brix? Opo, kahapon bale may invitation galing sa embassy sa mga Filipino community na nakabase dito sa Vietnam. And nakasama kami, nabati namin ang Pangulo. At nakita namin, napakinggan namin kung ano yung mga adikain niya pagpunta dito sa Vietnam. So, gaano tumagal yung aktibidad with Filipino community during that time na nakibahagi rin kayo doon sa event, Ginoong Brix? Mga 1 oras po. Isang oras, inabot kami sa oras kasi marami din activities ang Pangulo siguro kaya may clay yung naging activities. Okay. By the way, Ginoong Brix, gusto din naming malaman, ano ba yung panahon ngayon dyan at ano yung pagkakaiba ng oras natin sa Pilipinas at dyan sa Vietnam? Ginoong Brix, dahil curious yung mga kababayan natin. Malamig ba sa Vietnam? O malamig po ngayon. Meron tayong tinatawag na cold wave kasi sobrang lamig. Umabot ng 8, 9, ganyan, 10. So ngayon, malamig pa rin talaga. Okay. Si Bombo Everly, may katanungan din. Bombo Ever? Yes, Ginoong Brix, dun nga sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ating mga kababayan, especially sa Filipino community dyan sa Vietnam, napag-usapan ba o natalakay itong ilang mga issue na kinakaharap ng ating mga kababayan, mga Filipino communities dyan, at ano yung parang idinulog sa Pangulo kung sakali? Na-mention kahapon ng Pangulo yung welfare ng mga OFW dito sa Vietnam, pero pangkalahatan yung mensahe niya, kumbaga for everyone, lahat ng OFW, hindi lang sa mga OFW dito sa Vietnam. Particular sa mga benepisyo,
yung mga tawag nito, kung anong pwedeng may tulong pa ng pamahalaan sa mga OFW, lalo dito sa Vietnam. Alright. So, dun sa mga, pwede niyo po bang mabanggit sa amin itong mga problema naman na kinakarap, if ever yan, ng Filipino community na naipaabot po ba ito sa ating Pangulo? Hindi ko sigurado kung naipabot sa Pangulo, pero naipabot sa embahada sa pagkakaalam ko. May mga Pilipino na they were legally employed. Pagdating dito sa Vietnam, hindi nasusunod yung kontrata o di kaya natatanggal sila sa trabaho kasi hindi nila natapos yung provisions nila, ganyan. So karamihan legal na pumapasok, pero pagdating dito hindi nasusunod kung ano yung kontrata na nandun. Yun yung main problem talaga. Okay. Ginoong Bricks, just to kumbaga enlighten yung mga kababayan natin, hindi pa nakarating dyan at hindi pa nagkaroon ng pagkakataon na makibalita kung anong kalagayan. Ano ba yung common na trabaho ng Filipino workers natin na nakabase dyan sa Vietnam, Ginoong Bricks? Ang pagkakaalam ko, majority mga English teachers, mga guro ng lingwaheng Ingles. Okay. So, sa pagkakaalam ninyo, mga gaano karami yung mga Pilipino na nakabase dyan ngayon, including yung mga, meron din ba dyan, if ever, mga undocumented Filipinos na kahit papaano? Meron po siguro, pero base sa data ng embassy, nasa 7,000 ang Pilipino sa buong Vietnam. Ayun. So, sa ngayon, kasi ang Pilipinas ay umaangkat palagi ng bigas dyan sa Vietnam. So, ano ba dyan ang sistema sa agriculture? Anong treatment nila so far sa Vietnam in terms of agriculture sector? Ano pong ibig sabihin treatment? Paano ba ito? Ito ba kasi dito sa Pilipinas, maraming lugar natin, ang mga lugar ng sakahan. How about dyan? Siguro mas maraming mga lugar sa Vietnam ang binubuhusan ng pondo ng gobyerno para maging agricultural, yung para sa productive ang kanilang sektor ng agrikultura. Ang observations ko po dito is oo, siguro mas progresibo sila in terms of agriculture kasi mura. Mga gulay, lalo na pagbigas, mura. Ang tawag nito, hindi, kung i-compare natin yung presyo sa Pilipinas, yung agrikultura na dito, mga gulay, prutas, ganyan, abot kaya. Ayun. Sige. Makikibalita pa kami sa mga susunod na pagkakataon kung ano pang mga kaganapan dyan. Lalo't na dyan ang ating Pangulo. Ginoong Bricks, thank you so much. Sige po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap natin ating kababayan dyan sa Hanoi, Vietnam, si Ginoong Bricks Fernandez Valdez. At yan ay may kinalaman doon sa, mismo pala siya, kabilang doon sa aktibidad with Filipino community and the President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi, mga kabombo, mga Kastar Nation. So abang pa tayo sa iba pang mga update hinggil dyan dahil 3 araw ang pagbisita ng Pangulo doon sa naturang bansa. Sa dagdag na balita, Bombo Ever. Nasa 20% na daw ng mga sakahan ang nanganganib na hindi mapatubigan dahil yan sa pagbaba din ng level ng tubig sa Pantabangan Dam. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Kelly Cordero. Nagsisibabaan na ang antas ng tubig sa ilang dam sa bansa dahil sa epekto ng El Nino. Pinayuhan ni Engineer Eduardo Guillen, Administrator ng National Irrigation Administration, ang mga magsasaka na pagdating ng Oktubre ay magtanim na lang muna ng high-value crops. Unang halimbawa, mais, munggo, mani, mga ganyan po. So, depende sa gusto ng ating mga farmers, nilapit po natin sila sa high-value crops po ng DA para nabigyan po naman sila ng maitakan. 20% ng mga sakahan ang nanganganib ngayon na hindi mapatubigan dahil sa pagbaba ng level ng tubig sa Pantabangan Dam. Dito sa Pantabangan, medyo kapos at nakikita ko natin na doon sa mga probinsyang sakop sa Central Luzon ay around mga 20% po ang nanganganib po na
hindi mapatubigan. Bahagya ring bumaba ang level ng tubig sa Angat Dam at iba pang dam sa bansa. Bumaba sa 0.30 meters ang level ng tubig sa Angat Dam. Pero ayon sa Metropolitan Waterworks and Sewage System, hindi nila hahayaang bumaba ang antas ng tubig sa Angat Dam hanggang 180 meters. Ang elevation ng mga dam ay bumababa sa first quarter ng taon, Enero hanggang Marso. Pero dahil sa isinagawang augmentation measure noong nakaraang taon, kahit pa bumaba ang water supply, may makukuha pa ring supply sa Laguna Lake, deep wells at iba pang pasilidad. Bahagyang bumaba rin ang antas ng tubig sa La Mesa Dam, Ambuklaw, Binga at Magat Dam, pero wala pang 1 metro ang binaba nito. Samantala, tiniyak naman ng National Irrigation Administration na hindi kakapusin sa supply ng bigas ang bansa. Kumpiyansa si Guillen na tataas pa ngayong taon ng produksyon ng palay dahil madala ngayon ang bagyo. Magandang bagay anya ito dahil hindi masisira ang mga pananim. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung nakakaranas kayo ng malamig na madaling araw, o kahit medyo umaga na, sikat na yung araw, malamig pa rin. Doon sa Bicol Region, particular dyan sa Legazpi City, merong pader ay parang may namataan na nagyayelong bahagi. Alamin natin, ano kayong paliwanag ng mga eksperto hinggil dyan? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi. Nilinaw ng City Disaster Risk Reduction and Management Office na malabong may mamuong yelo dahil sa malamig na panahon sa Legazpi City sa Albaya. Kasunod ito ng tila yelo na lumilitaw sa dingding ng isang bahay sa Barangay San Francisco. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Jomi Anuevo, may-ari ng naturang bahay, Enero 15 pa nang mapansin ng kanyang mga anak ang pinaniniwala ang yelo sa kanilang simentadong padera. Nalulusaw daw ito kapag hinahawakan at kung mainit ang panahon. Hinala ng pamilya na dahil sa malamig na panahon kaya nagyayelo ang padera. Subalit ipinagtataka naman kung bakit sila lang ang mayroon nito habang hindi naman nararanasan ng mga kapitbahay. Natutulog pa ang mga anak ko. Nang gumising na madaling araw, nakita na po yung pagyayelo ng wuling. First time po yan na pag-yelo ng wuling namin yan. Yung yelong na observe namin, magkapal yan. Pero nalulusaw naman siya pag tiginit na. Kaugnay nito sa hiwalay na panayam, ipinaniwanag ni Engineer Amela de Azura, head ng Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office, malabo na yelo ang namuo sa pader ng naturang bahay dahil kailangan na zero of freezing temperature ang sitwasyon ng panahon sa lungsod. Tulad anya ng nangyayari ngayon sa Benguet kung saan nagkakaroon ng andap o frost ang mga tanim na gulay. Ayon kay Azura, naglalaro lang sa 24 degrees Celsius ang minimum temperature sa Legazpi at sa katunayan kung minsan ay nakakapagtala pa ng heat index. Sinabi nito na malaki ang posibilidad na maaaring salt deposit o deposito ng asin na nabubuo sa surface ng konkreto ang pinaniniwala ang yelo na lumitaw sa pader ng pamilya Anuevo na kung tawagin ay efflorescence. Akala nila frozen yon or ice, pero in reality, baka salt po yun, asin. Imposible pong magkaroon ng frost or yellow dahil mainit po tayo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagbukas naman na ang Department of Information and Communications Technology ng nasa 25,000 na aplikasyon para yan sa libreng pagsasanay sa Information and Communications Technology courses. Ito ay bukas para sa mga kawani ng gobyerno kasama na ang mga guro at mag-aaral mula sa mga pampublikong universidad. Ayon kay Information and Communications Technology Literacy and Competency Development Bureau ng ahensya. Kabilang sa mga kurso ay ang Python programming, ang Big Data, Digital Transformation, Cloud Computing, Software Engineering, Digital Marketing, Web Development, Mobile Application Development, at Graphic Design. Ang mga self-paced courses na ito ay bukas para sa rehistrasyon at pag-access hanggang sa Desyembre pa po yan ng kasalukuyang taon. Samantala, iginiit ng Department of Health na kaisa
ang Hepatology Society of the Philippines at World Health Organization ng walang safe level para sa pag-inom ng alak. Ito nga ay bilang kaugnayan doon sa mga lumabas na statement ng naturang mga doktor, mga eksperto mula sa naturang ahensya. Paghimok naman ito sa publiko na maging maingat sa mga alcohol intake at lalo na yung mga gumagamit ng sasakyan bago naman magmaneho ay tiyakin na hindi nakainom ng kahalintulad na mga inumin. Ang alcohol, mga kabombo, ay nagdudulot ng hindi bababa sa 7 uri ng kanser, kabilang na yung mga pinakakaraniwan na uri nito, pasintabi sa mga kumakain, yung may kinalaman sa bituka at ganun din yung breast cancer at iba pa, at nagdudulot din ng kanser sa pamamagitan ng biological mechanism na nangangahulugan na ang anumang inuming naglalaman ng alcohol at anuman ang presyo at kalidad nito ay nagdudulot pa rin yan ng panganib kagaya ng cancer na karaniwang nakukuha sa sobrang paggamit o pag-inom ng alak. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat at mga balita na ating nakalap. Matagumpay po na nailigtas ng mga kinaukulan ang isang overseas Filipino workers na napaulat daw na minaltrato ng kanyang employer doon sa Oman. Ito ay matapos na humingi ng tulong ang kanyang ina dahil hindi na nito matiis ang ginagawa sa kanyang anak ng kanyang amo. Ayon sa ina ng biktima, binubugbog umano ang kanyang anak, hindi pinapakain at ikinukulong. Paglalahad pa umano ng kanyang anak, tinutusok pa ito ng karayom dahilan ng kanyang pangingisay. Hindi o higit 2 taon na umanong nagtatrabaho ang biktima sa kanyang mga amo at napansin nito ang pagbabago sa ugali ng mga ito lamang Setyembre ng nakalipas na taon. Matapos daw na makatanggap ang Department of Migrant Workers sa naturang ulat ay kaagad naman itong inaksyonan ng ahensya. Nitong Enero naman, 20 ng kasalukuyang taon ay nakauwi na ang overseas Filipino worker na biktima ng pang-aabuso. Sinabi naman ni Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na makakatanggap pa din si Julia, ang minaltratong overseas Filipino worker, ng tulong mula sa Migrant Workers Department at sa Overseas Workers Welfare Administration. Nagpasalamat naman ang overseas Filipino worker sa pamahalaan at sa lahat ng partido na tumulong sa kanya para makauwi. Nagbabala ang kumpanyang nasa likod ng Beepcard contactless payment system na misleading, bogus at fraudulent ang inaalok sa pamamagitan ng internet promotion na 12 buwang libreng travel card. Sa isang statement, mga kabombo, nilinaw ng Chief Executive Officer nito na si JJ Moreno na walang otorisadong magbenta ng anumang Beepcard na nag-aalok ng libreng sakay sa loob ng 12 buwan o anumang kaparehong promotions. Kung kaya't hinihikayat nila ang mga gumagamit ng kahalintulad na sistema at mga commuters na maging maingat at iwasang mag-click o kaya naman ay mag-subscribe sa anumang kahina-hinalang mga links na maaaring makakompromiso sa personal at financial information. Para maiwasan ang scam, hinihikayat din ito ang publiko na bumili lamang ng kanilang mga produkto at doon sa mga authorized outlets at hindi sa pamamagitan ng sari-saring internet connections. Ito naman ay magagamit niya sa Light Rail Transit 1, Light Rail Transit 2 at Metro Rail Transit 3 sa mga piling convenience store at sa pamamagitan ng online shops na otorisado ng kanilang tanggapan at ng Department of Transportation. Hinimok din nila na i-report ang anumang nagbebenta ng hindi otorisado upang mapatawan ito ng karampatang parusa alinsunod sa mga umiiral na batas sa ating bansa. Sa iba pang balita, aabot na sa kabuang 430,000 na mga emergency go bags ang ipapamahagi ng pamahalaang lungsod ng Pasig sa kanilang mga residente. Ito ay bahagi pa rin ng ginagawang hakbang ng Pasig Local Government Unit upang mapaghandaan ang mga panahon ng sakuna na madalas ngang tumatama sa ating bansa.
Layunin rin ito na maprotektahan laban sa kalamidad ang bawat pamilyang residente ng Pasig. Ang naturang emergency go bag ay naglalaman ng flashlight, glow stick, whistle thermal blanket at mga heavy-duty scissor. Kabilang rin sa laman nito ay sticker, magnet, family disaster preparedness booklet at first aid kit. Kung saan ay bukod dito, nakalagay rin dito ang family disaster preparedness booklet kung ano ang kinakailangang malaman ng bawat emergency family kung sakaling makaranas ng mga emergency. Makikita rin dito na ang QR code kung saan maaari ding mapanood ang gamitin na mga laman ng emergency go bag. Isasagawa naman ang pamamahagi nito katulad na lamang ng proseso ng pamamahagi ng mga pamaskong handog. Tiniyak naman ni Pasig City Mayor Vico Soto na patuloy nilang pagtutuunan ng pansin ang emergency disaster preparedness projects sa kanilang lungsod. Makikikumusta muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation dun sa nag-aalborotong bulkan sa bahagi ng lalawigan ng Sorsogon. Kinakailangan na nga kaya na ilikas yung mga kababayan natin. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Legazpi. Naka-full alert na ang buong lalawigan ng Sorsogon na sa gitna ng tumataas pang mga aktibidad ng Bulkang Bulusan. Ayon kay Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Head Engineer Adendi Maano sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nakalatag na ang mga planong ipapatupad kung sakaling magkaroon ng biglaan na steam-driven o phreatic eruption. Subalit nilinaw ng opisyal na magpapatupad lamang ng paglikas sa mga residenteng naninirahan malapit sa bulkan. Oras na itaas na sa Alert Level 3 ang status nito. Anya, isa sa mga pinangangambahan ngayon ng lalawigan ay ang posibleng epekto ng abo mula sa bulkan sa mga pananim na gulay at prutas sa lugar. Ayon kay Dimaano, kung sakaling pumutok ang Bulusan Volcano ay makakatulong ang mga pag-ulan upang agad na mahugasan ang abo sa mga pananim at hindi gaanong makaapekto sa sektor ng agrikultura. Samantala, pinawi naman ang opisyal ang pangamba ng publiko sa Lahar dahil batayan niya sa monitoring ng tanggapan ay wala nang gaanong deposits simula noong 2022 eruption. Isang mano natin doon ay yung mga vegetable or doon sa agriculture kasi I hope na wala nang bumubulak-lak na mga pananim kung magputok man siya kasi yun ang very vulnerable doon sa abo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Isa daw na sitio leader tinambangan patay sa May Surala, South Cotabato. Samantala, Philippine National Police may persons of interest na. Kaugnay niya na may kabuuan pang detalye ang Bombo Radio Coronadal. May persons of interest na ang tinitingnan sa ngayon ng pulisya sa pananabang patay sa isang sitio leader sa bayan ng Surala, South Cotabato. Ito ang inihayag ni Police Lieutenant Colonel Conrado Hovero sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Hovero ang biktima na si Rigor Ligada Capilio na sa legal na edad at sitio leader ng Matlong, Barangay Lamba, Banga, South Cotabato. Ayon sa opisyal, papunta sana si Capilio sa lamay ng kamag-anak nito sa sitio San Isidro, Barangay Lamian, Surala, South Cotabato, sakay ng motorsiklo ng tinambangan at pinagbabaril ng mga sospek. Agad din na tumakas sa mga sospek tangay ang motorsiklo ng biktima na bagong bili at for registration pa sana. Sa ngayon, tinitingnan ang motibo sa krimen ng motor napping o sa trabaho nito bilang isang sitio leader. Napagkakamanan noong June 2016 ay pinagbabaril din ng biktima ngunit nakasurvive ito. Nangyaring pananambang, may tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan ng biktima na naging dahilan ng pagkamatay nito. Kasabay nito, nananawagan naman ng pulisya sa sino mang nakakita sa insidente na makipagtulungan sa kanila upang mahuli agad ang mga responsable sa pagpatay sa biktima. Munisipyo ng Surala, no, bilang chief of police nyo ay humingi ng suporta ng at kooperasyon ng komunidad para mapanatili natin yung
tahimik yung peace and order natin. Though may mga isolated cases tayo, no, lalo pa yung nangailangan kami ng yung suporta ng community para mapaga yung yung pagresolba ng kaso, no, lalo pa shooting incident kung sino man may mga witnesses dyan na nakasaksi doon. Pakinggan si Police Lieutenant Colonel Conrado Jovero, ang Chief of Police ng Sorala Municipal Police Station. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donald Militar nag-uulat para sa the #1 at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Samantala, pulisyado sa Central Visayas na sakop naman ng Regional Police Drug Enforcement Unit 7 ay pinarangalan ng Philippine National Police. Nasa 10 milyong halaga ng illegal na droga ang kanilang nasabat. Alamin natin yan sa update ng Bombo Radio Cebu. Pinarangalan ng pagkilala ang Regional Police Drug Enforcement Unit ng Regional Office 7 ng Philippine National Police sa pamamagitan ng PNP Medal of Merit para sa kanilang mabisa at komprehensibong paglaban sa iligal na droga at pagtugis sa mga lumalabag sa batas sa Central Visayas. Ang pagkilalang ito ay batay sa matagumpay na pagka-aresto sa isang big-time drug personality sa pagpapatupad ng drug bust operation noong Desyembre 11, 2023 sa Barangay Kasambagan, Cebu City, kung saan nasabat ang malaking bulto ng 10 kilo ng shabu na nagkakahalagang 68 milyon bilang standard price ng drugs. Ang mga operatiba na sangkot sa matagumpay na operasyong ito ay tumanggap ng parangal na ibinigay ni Chief Justice Lucas Barsamin at Attorney Benjamin Abalos Jr. sa ika-33 araw ng pundasyon ng PNP na may timang paglilingkod na nagkakaisa at nagmamalasakit sa isa't isa tungo sa isang maunlad at ligtas na bansa na isinagawa sa PNP National Headquarters sa Kamba, Akrami. Kaya naman binati at pinuri ng Regional Director na si Police Brigadier General Anthony Abirin ang kanyang mga miyembro sa natanggap nilang parangal na bunga ng kanilang dedikasyon at katapangan sa walang humpay na pagtugis sa mga big-time drug personalities sa Central Visayas. Kamakailan lang din naaresto ng pulisya ng Central Visayas ang nasa 142 na drug personalities kung saan halos nasa 10 milyong halaga ng iligal na droga ang kanilang nasamsam sa kanilang 2 araw na simultaneous anti-criminality and law enforcement operation mula Enero 27 hanggang 28 nitong taon. I'm happy to report that we were able to arrest 140 illegal drug personalities and confiscated more than 9 million worth, 27 and 28, 2 days Pacleo. This is in relation with our aggressive and comprehensive fight against all forms of criminality, drug value of around 9.9 million pesos. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Sopilari, ang tagapagsalita ng Police Regional Office Central Visayas. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Si Isabela Governor Rodito Albano naman nakakuha ng pahintulot sa isang kumpanya sa Vietnam para daw sa bakuna laban sa African Swine Fever. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Kawayan. Nakakuha ng pahintulot ang pamahalang panlalawigan ng Isabela na gamitin ang bakuna laban sa African Swine Fever o ASF mula sa Vietnam. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Governor Rodito Albano, sinabi niya na nakakuha sila ng pahintulot sa isang kumpanyang gumagawa ng African Swine Fever vaccine kasama ang Department of Agriculture. Si Governor Albano ay nasa Vietnam ngayon kasama si Pangulong Bongbong Marcos at iba pang delegado ng bansa para sa state visit dito sa Vietnam. Umaasa ang gobernador na magiging epektibo ang nasabing bakuna
upang maagapan na ang pagkamatay ng mga baboy dahil sa nasabing sakit. Nilinaw naman ni Governor Albano na pang-testing lamang muna ang mga bakuna na ito dahil hindi pa aprobado ng Food and Drug Administration, kaya sa mga backyard hogs muna ito susubukan kung may epekto sa virus na African Swine Fever. Pinaalalahanan naman niya ang publiko na huwag munang umasa na epektibo ang bakuna dahil kailangan muna itong dumaan sa testing at maaprobahan ng Food and Drug Administration. Nakakuha kami ng konting bakuna para sa mga ASF. Testingin natin yung mga bakuna sa ASF dyan at sana maging effective. Binrief kami dito sa bakuna sa ASF. So, titignan muna natin kasi may mga sinusubukan na silang mga bakuna na ginawa dito na nasa Pilipinas na. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung ibang mga Pinoy na nakibahagi doon sa aktibidad sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagbahagi ng kanilang masasayang pagkakataon kaugnay ng pakikipagkita kay Pangulong Marcos at iba pang mga event. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Vegan. Labis ang saya ng Filipino community sa Hanoi, Vietnam dahil inuna ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makita ang mga Filipino na nagtatrabaho sa nasabing bansa dahil pagkalapag pa lamang para sa state visit ito ay nakipagkita na sa kanila. Sa panayam ng Bombo Radyo Vegan kay Bombo International News, Correspondent Paloma Kumpipis, teacher sa Hanoi, Vietnam, labis ang tuwa nila nang narinig nila ang mga plano ni Presidente Marcos para sa ikabubuti ng relasyon ng Pilipinas at Vietnam. Anya, mula sa 7,000 overseas Filipino workers sa Vietnam ay 250 hanggang 300 lamang na Pilipino ang nakarating dahil saktong weekdays na kung saan may pasok sa trabaho at paaralan kung kaya't maraming mga hindi naka-attend. Ngunit kahit pa man may pasok ay nag-absent ay nagpunta pa rin ng iba upang masaksihan ang pagdating ng Pangulo ng Pilipinas. Gayunman, inaasahan nila na hindi lang ngayon ang pagbisita ng Presidente dahil nabanggit nito ang iba pang usapin na posibleng pag-uusapan nila kasamang iba pang lider hinggil sa kaligtasan ng Coast Guard at ng maritime sector. Yeah, we were very happy that our President spent time to meet us here in Hanoi and he even made sure to meet us first. Even he already had a lot of schedule upon arriving here in Vietnam and I was actually touched and I'm really happy that I was able to meet him and a lot of Filipinos also were very happy to meet him and we were also emotional earlier when he came and met us and we are rooting for President Marcos, we are rooting for your presidency, for your leadership. We know that a lot of Filipinos will prosper because of your leadership and thank you for your love and devotion for the Filipino people. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Naniniwala ang Qatar na nagkakaroon na ng magandang resulta ang ginagawa nilang pagsisikap ngayon para mapalaya ang mga bihag ng mga militanteng Hamas. Ganon din ang pagkakaroon na ng tigil putukan doon sa Gaza. Ayon kay Qatari Prime Minister Mohammed bin Abdul Rahman Al Thani na sa ilang mga pagkakataon na nagkaroon ng pag-uusap ay gumaganda na ang resulta nito. Bahagya namang nagpahayag rin ang magkabilang panig at maaari sa mga susunod pang araw ay matuloy na nga ang panitan ng bihag, ganon din ang tigil putukan. Kasama na rito para sa pagsusulong ng tigil putukan at pagpapalaya ng mga bihag ay sina CIA Director Bill Burns, Egyptian Intelligence Chiefs at ang mga opisyal ng Israel. Kanila pang ipaparating sa Hamas ang mga napagkasunduan na frameworks na maaaring maging daan para yan sa tigil putukan o ceasefire. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo dumako sa ating Orasyo Imperata, ay maaari po kayong tumutok, sumubaybay sa ating mga palatuntunan, lalo na sa ating Facebook Live. Sa mga taga-subaybay natin dyan sa Hilagang Luzon, mapapakinggan at mapapanood natin sa pamamagitan ng Facebook Live ang mga programa sa Bombo Radio Kawayan. Ganon din sa mga Ilocano speaking na iba pang mga lugar dyan, kagaya ng Bombo Radio Dagupan at Bombo
Radio Baguio. Habang sa mga Bicolano ay bukas ang ating himpilan at mapapanood sa pamamagitan ng ating Facebook Live ang Bombo Radio Legazpi. Para naman po sa ating mga kabombo dyan sa may Cagayan Valley, maaari po kayong tumutok at masubaybayan ang kanilang pong digital platforms para sa mga karagdagan pang updates at balita sa Bombo Radio Tugigaraw. Gayon din po sa may Ilocos Region, maaari po kayong tumugaygay sa Bombo Radio Lawag at Bombo Radio Vigan. Doon naman po sa ating mga kababayan dyan sa La Union, maaari po kayong tumutok sa Bombo Radio La Union at doon naman po sa may Bicol Region, maaari po kayong makinig sa kanila pong mga digital platforms sa pamamagitan ng Bombo Radio Naga. Mga kabombo, samahan niyo po kami sa isang panalangin ng Orasyon Pirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Pagkatapos ang Dinagyang Festival, syempre anong pinakadako sining event diri sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo, wa isang liwan kundi among kapiyastahan in Nuestra Señora de la Candelaria. Sa distrito karon iya sang Haro apang may bad side diri. Anong bad side sini mo butsam? Ti wala gid mapreparahan kuno sa Mayo bangod nga wala sang budget. Or kung hindi man nga wala sa budget, kulang ang budget. Paano ini natabo? Standby kay check karon nato ng follow-up report diri ni Bombo Marisol Binyas. Sol, sa report please come in. Bombo Cham aminado ang Association of Barangay Captain. So kon ABC nga wala gid sininila na preparahan iya ang nagahilapit nga kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa distrito sang Haro. Sa interview sang Bombo Radio kay punong Barangay Rodel Mamon, ang president sang Association of Barangay Captain sa distrito sang Haro, iyagin pahayag dire Bombo Cham nga wala gid nila masyado na preparahan ang palaabuton nga kapistahan sang Candelaria sa distrito sang Haro sa mga rason nga una, zero budget gid ini sila humalin sang nagpungko ini bilang president sa ABC man sa ilang nga distrito. Kapiyak si ni Bombo Cham, nangita man siya sang paagi sila mismo 42 ka mga kapitanes sa kabarangayan sang Haro sa diin nangayo sila diri sang financial assistance sa mga kilala nila kaangay nanday Mayor Jerry Trenya sa iya sini nga bata kay Congressman Baronda kag sa iban pa nga mga konsihales sang syudad sang Iloilo. Ikaduwa nga rason diri Bombo Cham amo ang manubo nga oras nga preparasyon kay sunod diri kay punong Barangay Mamon nga sang October lang natapos iyang eleksyon kag sang damlag lang dumasako man kay bag-o lang man natapos ang selebrasyon sang Dinagyang Festival.
Kapihak sa mga pagpanghangkat nga ginpangatubang nila diri Bombocham, nagtingmuha ang mga ini para madihon man ang pila ka mga aktibidades sa kapistahan ni Candelaria maskin sa simple lang kag sa tradisyonal nga pamaagi. Suno kay punong barangay Mamon nga kuntani bulugan gid sa gihapon diri sang mga tumuluo, mga pumuluyo kag indi pagkalipatan ang importansya sang paghatag sang honor kay Nuestra Señora de la Candelaria. Nagalao man si punong barangay Mamon nga ini ang pagadugukan gid sa gihapon sa mga madamo nga tumuluo kag at the same time mga pumuluyo gid kag amo na naga-expectar ini nga makadihon sila sang matawhay man nga selebrasyon ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si punong barangay Rodel Mamon. Simple lang because of the financial kag time constraint man kay tungod sa election sa October 30 daw ay ginamon mapreparahan ang amon nga Haro District Fiesta. Pero kinalain sang celebration subong sang nagligad. Simple lang gid no, tungod siling ko sang time constraint. Ang amon siguro nang amula na may opening parade kami. In fact, ang opening parade namin January 31 kay tungod sang dinagyang man ano ang mga activities. Simple yun na naman ang traditional ng mga activity nga may opening parade then some bazaar, garden show. Mula na ang among mga activities kag ano lang kami sa cathedral no, sa candlelighting ceremony sa February 1. May idea ikaw kung pila ang budget sa sa celebration sa Candelaria? Actually, zero budget kami no, may nag-amot-amot lang ang mga kapitano, ang 42 Haro Barangay Captains para matigayon lang kay wala gid kwartang ABC no, pag elect sa ako niya ang presidente, zero gid ang budget. Ngayo lang kami no, voluntary assistance, financial assistance sa mga kilala namon pag sa kay mayor, kay congressman, aton mga councilor sa syudad sang Iloilo. So nakita mo kap nga do ang natipo ninyo, do sufficient naman ka? Not really sufficient no. Medyo nagapangayo-ngayo po gani ko. In fact sa mga kapitan nga may ara-ara nga dugang-dugang lang kami no. Kasi siyempre ano kami sa mga uniform namon para sa Candelaria kag ang gabulig kami no. Actually ang parade no, ginano ginapon niya ang mga aton balang daycare no, sa 42 ka barangay ma-participate kin may mga float sila no. Ang may ara lang daycare ang ginalaw namon although may limited ang ilang resources, nag-require lang kung ang tanan mabuligay lang no, mga barangay kapitan nga matigayon gid nga may mga float ang daycare naton. Ang buhilugan naton no, ang importansya nga hanggahatag kita sang honor sang amon nga balaan naton dibuto damo kinang dibuto sang Candelaria no, Nuestra Candelaria kag gina-expect namon nga dugukan man gihapon sa mga tao ang Haro Fiesta. Ang napangayo lang namon nga may mangin matawhay kag masinadyahon man gihapon ang Haro Candelaria Fiesta. Sa ibalo diri bala Bombocham sa mga kabombo naton nyari pagid ang iban ka mga aktibidades nga ginpreparar man sang Association of Barangay Captains diri sa distrito sang Haro. So malin subong nga adlaw Bombocham tubtog February 15 may ara ini sila nga ginadihon nga garden show diri sa Mayluna Street. Diri lang sang nagligad bigin butang ini sa Haro Plaza pero kay subong ginbutang na ini sa diri sa may Luna Street kay ang Haro Plaza do modernize na kun kag develop bala no preservation. Kalaw ay man na bumbusol nga ginpatahom dira ang plaza. Baligyan mo ya bisan ano pa na baligya sini nila pero do wala na nagkadapat kag as per information or as per my recollection ang mga plaza gindumili na nga baligyaan sandigman sa executive order sang aton sining alkalde, Sol? Yes, Bombocham. So amo man na ang reason nga agin pahamtang iya ang garden show diri sa Mayluna Street. Kag may ara man ini sila nga souvenir bazaar gali Bombocham diri iya sa may bahin sang gym sang Haro. So sa January 31 naman sa buwas nga adlaw Bombocham may ara nga pag-adihunon nga opening parade mga alas 3 sa hapon sa diin pagatambungan ini sang nagkalain-lain nga mga eskwelahan, public and private diri man sa syudad sang Iloilo nga tia pagapamunuan gani sang Association of Barangay Captains sa
distrito sang Haro. Tapos ang stage sininila Bombocham diri lang man sa mall sa Haro. Kag at the same time after nila diri gali Bombocham ang parade nila malibot inihalin diri sa may Haro Rob makadto sa Del Carmen kag libuton ang Haro Plaza. Sa February 1 naman Bombocham, bali may pagadihunon diri nga candle lighting sa may katedral. Tapos malibot ini sila sa Haro sa may plaza, maprosesyon sila para iya sa crowning or pagbutang sa corona kay Nuestra de la Candelaria diri Bombocham. Kag by 5 p.m. magadihon sang misa kag may ara man after sang misa diri may palagwaon pagidiri sa may gym sang Haro nga Triple K acrobat. So gina-expectar man diri Bombocham nga may mga parada bala sang mga reyna pero kay sang nagliga may search pa pero subong ang nagdaog kag nagparada sang nagligad nga tuig 2023 ang amo sa gihapon ang magaupod sa float sininila para magparada man kay Nuestra Señor Nuestra de la Candelaria dire Bombocham kag amo na ang isa pagid sa mga ginabantayan man nga tiis do sa mga nagliligad nga tuig do mas damo pa iya nagatambong dire nga sa gihapon patigayunon man ining pagdihon iya sang sining pasabong diri sa may Haro Coliseum Bombocham. So amo nang mga aktibidades nagin preparar man sang Association of Barangay Capitans or Captains diri sa may distrito sang Haro. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Marisol Binyas. Dako karon nga pala mangkutanon kung nga nag-zero budget gid pag bulo sa bag-o nga EBC President ang pundo sang Association of Barangay Captains sa distrito sang Haro di niya nagkadto sa aton sila mga kabumbo kag bisan pa paano sa mga kapiestahan hindi magikinanglan nga garbuso kag gastuhan nyo sang tudo-tudo bisan simple lang basta meaningful kag nagahatag man sang pagdayaw magluwas sa pagdayaw in honor of Nuestra Señora de la Candelaria, matigayon gid ina. Amo lang ni ginalibugan naton kay for the first time nakibot kita iyang why gid limitadong budget, pero suno kay sa EBC President wala gid kuno sang sang pundo ang EBC Haro. Por Diyos por santo tabo sa EBC Haro man. Pero sa gihapon sa aton sini nga mga tagpalamati may budget man ina kung way limitadong manukon damo importante sini kung paano naton sulugon ang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kaya ang pagsaulog sa fiesta hindi man na iya nagaway man na nagasandigs padamo-damo kwarta. Sa aton sini nga mga kabumbo. Madayon man sa aton sini nga mga kabumbo pinagi man sa pagbinuligay isang 42 ka mga punong barangay sa distrito iya sang Haro, isa sa may pinakadako sining iyang lugar diri sa syudad sang Iloilo ang Haro district and yet palaligban nga why bili ng budget sang Association of Barangay Captains sa distrito sang Haro. Oras naton 12 minutos na nakaligad sa takna sining alauna driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pagbalik tay suryahan ta, ang city government sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas amo kuno niya ang masunod in terms of security preparations or guidelines with regard sa mga security sang mga VIP or mga bisita during dinagyang 2025 next year. Kayang ginakigan galito ni Mayor Jerry Treñas sa aton sila mga kabumbo amo ang mga security sa mga bisita nga sige ang linambordahe samtang nga may nagahambal sa podium o rostrum ni sa aton sini nga mga kabumbo. Kakon sa dinti ang paglantaw sa alkalde wala nagakadapat kag daw kabastos.
sa aton sinima kabombo. Ano ginabi ang palaligban sang security personnel sang mga VIP kunara sila sa may Freedom Grandstand? Kay duway pa man kita may nakabati nga may gindo-do sa ibabaw sang Freedom Grandstand nga bisita nga magatambong magalantaw sang dinagyang festival. Way man kita nakadumdum nga may tiniro dira or linampusan sang pulungkuan or kung ano man nga sahi siniiya sang kagaguhan nga natabo abe during sang dinagyang festival dira mismo sa Freedom Grandstand. Oh. Kung ikaw man abi ang nagahambal kag madamo kamo sang bisita dira, pasugtan mo yang nga magsagad lang ka linamburdahe nga daw kasubong wala na yan sa pagrespitar sa proper authorities ang mga security sang VIP, bisita mo man natuod, trabaho man na nila, pero butang man kunta din nila sa lugar. Kay before sila dira magsaka, ginpasiguro na sang security forces man sang syudad sang Iloilo nga safe ang Freedom Grandstand. Balikan tayo ni Malakaron sa atun sinibaray nga pagpangalagad sa gihapon diri sa Bumbuhanay sa Udto matapos gid lamang pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 28 to February 3, 2024. Ang Pebrero 2 amo ang first Friday of the month. Ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band na magapanumbalik sa stage to give you another round of one great musical show sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos. Ang tanan nga inimangin inyo alas 6 ng gabi sa February 3, Saturday sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 4, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga conflicting countries ang makakita sang fair solutions sa ila differences agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas sang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, Ilo Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Damo man sang nagsibit sa kay Mayor Jerry Trenia sa iya sining nangin aktwasyon sa pag-umpisa sa Dinagyang Festival 2024. Pero ining mga nagsibit sa kay Mayor, no, amuning mga tao nga way makahibalo guro kung ano ang puno kag puntabla. Para lang iya nga may istoryahan, para lamang iya nga may ibutang sa isa sa ila sining social media account. Kung ano-ano na lang nagsulod sa ila sining paminsaron sa aton sining karon iya nga mga kabumbo. Pero ano gid man lang ginkaking sini ni Mayor Jerry Trenias? I-check ta bala ang follow-up report ni Bombo Angel Tan kay ang alkalde nakahimo naman sa paglapas sa iya sining New Year's resolution nga hindi na sa magpangakig. Now, kagti hambal sa mayor karon panghaboy ko na. No, may ginhambal to si mayor nga karon panghaboy ko na. Sa aton sining mga kabumbo, kay balonta kay ang initial information naton banwa, no? Nakig si Mayor sa mga security personnel sang mga
VVIP, ano ning VVIP man? Very, very very important person sa aton sini nga mga kabubuti. But silingon nga hindi mo silingon nga ini sila mga VVIP, so-called VVIP, ang ila sini nga mga chihuahua, pasugtan na lang kung anong himuon sa ibabaw sang entablado. Apisar nga may mga tao dira, no? Person in authority nga nagahambal why silang kasalapo sa ginatawag nga good manners and right conduct. Abe, check ta si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo Cham nasa badan kag wala na namian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa mga security personnel sang mga very important person sang dinagyang 2024. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag nga nagamuhan ini siya sang saka panaog sang mga security personnel. Suno sa alkalde, sa masunod nga tuig, siya na mismo ang mag-handle sang security sa bahin sang Freedom Grandstand kag ipamutang ang mga security personnel sa idalom nga bahin. Patag sang alkalde, mas maayo pag bombot siyam nga ti pasauton na lang ni sila kay ti wala man kuno nagapahimuyon. Ang so far isa pagidri ka concern nga o kung plano man sang alkalde nga butangan sang time man ang ticket sang mga tumalanaw. Example B, ma-start ang program sang dinagyang alas 8 sa aga, dapat by 7:30 nakasettle na kag nakabungko na bombot siyam. Kay isa pagidri ka concern kay manughambal na ang alkalde, madamo pa ang saka panaog pangitabi kung diin sila magapungko. The reason why nga ti sa mga concerts gani kuno nga nakadtuan sang ni Mayor Jerry Treñas dito ya that time mga 7:30 or exact prescribe abi nga time nakapungko dapat ang mga audience. Ang dugang padri sang alkalde ang amo sini nga mga plano bombot siyam nakatala na paini siya i-consult sa bahin sang Iloilo Festival Foundation Incorporated para maplastar kag ma-implement sa masnod man abi nga tuig. Pamatian tabala ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. Kagamo pa sa mga security, kung napunggan ko lang tulangas ko kay. Da security may masaka, may ko ano ni. Kulbaan gid sila nga kung ano matabo sa ilang nga principal. Ay, sus. Ginawa ko lang kapugong to kay damo gatanaw no. You know, abiliwaton ko no. May pamati da. Ang security sa mga BBIP, why ka mo yalabot da sa babaw? Kaya may matindog tubangan ko, may mapaypay nga ari dire, may mausus. Ano man hindi natakatanaw, kamo na lang tanahon ko. Sa liwat pa sa auton ko sila sa tubangan ko. Kaya do spektakol ng malaki. Do gapalak gid sila nga muna. Ay. Anyway, sa dason, ako naging mauyat sa security. Ang tanan ng mga security ng BBIP niya, dalom lang ni sila. Hindi na sila kasaka. Hasta ang iban, no? Kag at the same time, inalan sa ticket butangan. Everyone will have to be seated by this time. Kung may kaya kapungko, anon ko na You know, I go to concerts in Europe, in the US, even in the Cultural Center of the Philippines. Nabutang ginaya, you have to be seated by this time. Kung may kaya nakapungko by that time, ulat ka dahil sa intermission sa makapungko ka. But those are things I will have to talk to the Festival Foundation. Ubrahon na nato na because you know, sugod na kita to, flag ceremony na kita. Mga tao, gasaka, may manahog, may masaka, may gabit-bit bag, may gabit-bit sa kung ano, you know, may security nga sado kasabad. No? Tanan nga security, hindi kasaka. No? So, ang tanan nga mabit-bit bag, hindi man kasaka. Kung may bag nga bilit-biton, bilin tanan.
Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton diri ang kabahin sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa aton nga interview. Hindi lang man gali Bombo Angel nga siling sang si Mayor na ang nagtindog amotok ag nagugtas siya. Naga-observe na gali si Mayor humalin pa sang nagakanta o nagaamba sang Philippine National Anthem. May mga security ginto yang nga daw mga pitik-pitik, no, nga daw mga aguguring nga sagad to kali ng burday sa ibabaw. Amo na gani Bombo Cham kay si Mayor nga daan umpisa pa lang halin sa simbahan ti pagkadto sa may Freedom Grandstand. Syempre gina-observe man niya sini kung ano ang do ara sa palibot kag tuod gid man Bombo Cham no nga ti once sabi nga mag-start na ang program ti do kasabad gid man nga misa ka panaog nga do kumbaga sabad sa matabala Bombo Cham. Yes. Kaga may-ari kita actually Bombo Cham no nga kabahin sang pagpangakig man ni Mayor Jerry Treñas kag ti pagsukma niya nga tito wala gid siya namian kaga ginmuno man niya diri nga ang plastada bala Bombo Cham pa ang Bombo Mel ay pa-play ta bala para makitaan sa mga kabombo naton. Way tingog ni Mayor. Mel, standby. Ari na. Okay. Standby Philippine Standard Time, 28 minutos sa nakaligad sa takna sining launa. Ipabati naton ang part nga kung sa din ang aking si Mayor. Ari na, Bombo Mel, Bombo Angel. Anay, pangaboy ko na karon. Abi kun may gambal, way anay yung lakat. Daw, lango-lango na yung inaobra nyo. Aga pa, kapasabay ka mo. When someone is talking here, please do not disturb. Okay? Thank you. Mayong agagid sa... Bomba Cham, kita mo pa lang dito sa may imbokada pa lang apart nga do nagtindog na sa mayor sa may podium ayon do nagakuha na siya gina-observe ni aniya or mga tao bla kay tito do kasabad gid man sa saka panawag Bomba Cham mo ti tapos miara pag sa may atubang apart bala nga nagatrilintog sa iya nga tito hindi man da iban kuan do hindi man iban kuno abi butang ta media team o kun kwanti ang alkalde mismo Bomba Cham partida dako nga event pero wala niya napunggan ang pagbabutyag niya abi sang iya man yung obserbasyon man that moment sa mga kabombo naton. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. You know what? Sa bahin sang media, weeks before, ginasapol ini sang either the Iloilo Festivals Foundation Incorporated or the Public Information Office sang Iloilo City Hall. Agud iplastar ang mga pagsulundan sa ibabaw sa Freedom Grandstand pananglitan nga mag-start na ang program. No? As per information, as per my understanding, no, kag makapila naman kita kabes nga nag cover humalin sa ang Freedom Grandstand ari diri sa Maya Sunburst Park, no, nabtan ko man ang bag-o sining Freedom Grandstand, naka-cover man kita dira, ginapainsindig na sa mga katapos sa media, no, kay there was a time nga why sa may gin-allow sa ibabaw, kung may gin-allow man dito gid sa pinakapunta, no, so that nga makahulag ang camera para nga makapture ang mga maayos siniyang moments during dinagyang anti-tribes competition. No? Ang purpose sina para nga hindi masabad sa mga tumalanaw kag sa mga bisita, and of course lakip na dira nga aton sini nga mga opisyales
Now, naakig ang alkalde sa aton sinima kabombo kay bisan during sang pag-ambas ang Philippine National Anthem, madamo sa gyapon ang mga nagasinala-sala. Madamo sa gyapon sa may nagatindog, may nagalakat, may nagaamo sinimo santo. No? Tido, nadula na bala ang paghatag sang una, pagrespitar sa event. Ikaduang, disrespect man sa ambahanon sa aton sininga Philippine National Anthem. And every time nga may maghatag sang iya sininga short message, madamo sa gyapon ang nagakinagual kagang na kitaan sang alkaldeta amo ning mga security personnel sa mga very funny no, damo na ba? Important person. O kayo, yung mga taga Maynila dyan, ha? Yung mga senators naton, paiskwilahin nyo ng good moral and right conduct yung mga security personnel nyo. Pag bumalik kayo ulit dito, no? At ganun pa rin yung ginagawa nyo, huhutikan ko si Mayor. Mayor, tindakin mo yan nga, para umawa sa Freedom Grandstand. Anak ng tinapaw. It is disrespectful sa bisan sino man guro, bisan ordinaryo lang man nga tawo, nga nagahambal ikaw dira, tapos it seems like nga daw wala iya sang pakialam ang mga tawo sa imurang iban dira. Hilabi pa karon kaya nagahambal ng aton sining alkalde. Kag nanuntisyara na ni Mayor Jerry Triñas during the time nga nagahambal si Mr. Georgie Peña, si Mr. Alan or Alvin Tan, nga mga officer sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, kung baga pa mga mayor puntos sa likod sa sining Dinagyang Festival 2024. Sa aton sinima kabombo. Hindi gin man insakto mag-amo sina. Bisan sino man guro mangakig. Bisan siguro sa mga basher ni Mayor Jerry Triñas nga subong nakahangop na sa bilog ng istorya. Bisan sila siguro mambal man ay do sakto man tuno do hindi na may hindi naman niya matulon kung sa akon matabo do nagabalabag na naistutulan ko kung sa akon abi matabo. Sa aton sinima kabumbo. Ugaling kinag problema ako bumgumel. Kaya bali Mayor, di yan ako pagpasakaon itong mga security personnel sa mga VVIP next year. Dito na lang sa nalo. Mayor, gutok na to kami nga media. Hindi na kami pagsasamu ito sa mga pulok-pulok nga security personnel sa mga VVIP. Maluoy mang kao, Mayor? No? Hindi na to sila pagpaimpuna sa amon, Dira sa mga kilid-kilid pag isang stage blow, sila, Indian squat sila dira, no? Mumumel. Mumumel, naka-experience. Gini kung anong sitwasyon dito sa may Freedom Grandstand. Hindi ka ganing area, Mel, sa mabaw kayo, no? Sa nalom ka man, pasugot ka, dugangan pa to sa mga personnel to, mga security personnel. Ay, man, sa aton sinima kabumbo. No? Tiya mo nang rason kung nga nangakig ang aton sining alkalde nga kung tani tiduay man siya sa plano nga magpangakig iti hamakon mo. The first time tani nakita nga kag nakasalapo nga during sang imbukada pa lang yung pagpanugod sang Dinagyang Festival at i-Tribes Competition, akig na yung aton sining alkalde. May lang gani kay matahom kag spektakular ang performance sa mga tribo. Kay ko nang nagdayos tong clutch kag gado plupigado lang tong iban, sus basig na dugagan pang kaaging sa alkalde ta. Sa aton sinimatag panamatik. Sa nasiling ko na kagaina, why pa man kita iya makasalapo nga may gindudo sa ibabaw sa Freedom Grandstand nga very important person. Linampusan ka botilya, abe? Linampusan ka monoblock chair? No? Ginlampusan ka binial nga bratiha? Tinampu yung minanggaranon? Or whatsoever? Sa aton sinima kulturan?
Kag amo sinayang nagakadapat nga kung may mga events or activities nga kasubong sini kadako kag ang crowd sa aton sini nga mga kabombo may mga foreign kita nga mga bisita dire, no? Di nagakadapat man nga hambalo niyang mga personal or security personnel nga hindi ka musagad to ka linamburdahi to sa ibabaw. Oh. Stay lang ka mo sa dalom. Oh, hindi sa dalom, stay lang ka mo to sa paligbi yun na kung di ka mo mastay. Basta na mo to mag-impon sa media. Ay gotok na kami to. 39 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini kung natabo kay do frequent kuno ang power fluctuation sa mga konsumidor, tag-iya konsumidor sang electric cooperative or electric cooperative Iloilo Electric Cooperative 1 or Iliko 1 nagkalaguba kuno ila siniya nga mga gamit sa balay. Yanong plastada sinadri banwa nagpabumbo. Pero halos kuno mga appliances ito guba gid bangod sa power fluctuation. Check tabi si Bombo Gladwin Gustilo sa yaman siniyang follow-up report. Glad sa report, please come in. Bombo Champ, nagpabombo ang isa ka konsumidor sang Iloilo Electric Cooperative Incorporated Ocon Iliko 1 Bombo Champ ti matapos nagkalaguba ang pila ka mga appliances sini at ugaman sang power fluctuation kag golpeada lang bala Bombo Champ pag high voltage sini ang tagareklamo amo si Glory Jane Campo, residente sang Smallville Homes Dirino sa barangay Tiring sa Banwas sang Kabatuan. Suro diri sa iya ti July 10 no sang ligad nga tuig ti mga alas 11 sang gabi bala Bombo Champ natabo ang power source nga naga high voltage ti golpeada lang bala natabo ini ti ara siya sa may banyo ti nakibot lang siya nga gulpe lang may naglupok ang pila ka mga suga ti nagkaran-karan bala Bombo Champ ang mga tao sa balay kay naglinupok ang kapin pulo ka mga bombilya asang suga sang ila mismo balay ti dugang pa diri ni Campo. Pag-aga, nag-report sila sa may barangay man para tumudon ang mga damages sang ila appliances tapos ginpabalo sang barangay sa nasambit nga electric company bala Bombo Champ ti mga 2 days nagkadto si Engineer Reynan Magolyado ti ang in charge sang or electrical engineer nga in charge bala Bombo Champ sa ila mismo nga area ti nagabot siya ti gin-check bala Bombo Champ ti naghimo man siya sang inventory ti kada household Bombo Champ nag-inspect ini ti kung ano bala para hibaluon bala ang nagkalaguba nga mga appliances ti pagkatapos ang inspection ginpapirmahan sa ila bala Bombo Champ ang mga nagkalaguba nga mga appliances ti nagwa dirino sa inventory ti suro man kay Mama Glory Jane Campo ti tatlo split type aircon Bombo Champ ang nagkalaguba ti sa iya kwarto sa sala kag sa kwarto sang iya nga bata Bombo Champ ti isa pa diri ka refrigerator kag 21 inches nga smart TV kag pulo ka mga bombilya sa mga suga ang nagkalaguba Bombo Champ ti siling diri ni Ma'am Campo ti si Engineer Magolyado diri ang in charge bala Bombo Champ ti i-report niya lang kuntani ang mga nagkalaguba sa talatapan man sa nasambit nga electric company ti hindi suro man ti ginahambalan siya ni Engineer Magolyado nga hindi ini madali-dali marilisan sang budget bala Bombo Champ ti miara man sila insurance ti amo na ang pasalig man ni Engineer Magolyado nga in charge no sa ilang area ti after 2 weeks ginpagkatuan sa ila bala Bombo Champ ang duwa ka technician ti agud kayuhon ang mga or check bala Bombo Champ ang mga damages ti ang aircon sang bata ti nakayo Bombo Champ ti ang aircon sang master bedroom ti nakayo man ti ang ref nakayo pay wala nagalamig Bombo Champ ti tungod ni ara sang warranty ti ginpaislan lang ti ang nakayo tanan Bombo Champ ang duwa ka aircon isa ka TV kag ang ref nila Bombo Champ ti apang ang aircon sa living room or sa sala Bombo Champ ti wala ini
na kayo ti damo bala siya Bobo Champ follow up kay Engineer Reynan Magulyado ti naga-follow up man siya Bobo Champ sa nasambit nga electric company ti Hambalya Guba gid Bobo Champ ang motherboard sang PCV sang nasambit nga aircon tigim pull out bala Bobo Champ or ginkakas ang motherboard tigim bukad ini sa mismo man sa ilabalay ti kumarilisan budget Bobo Champ islan lang nila ti amo ni ang pasalig ni Engineer Magulyado ti amo man ang promesa sang nasambit nga electric company ti dugang diri ni Ma'am Glory Jane ti matapos ang pila ka bulan ti kung tanawan mo Bobo Champ ti umpisa sang July hasta subong ti wala Japon naga-reply bala si engineer o kanang Eleco malang Bobo Champ ti wala si gyapon na islan ti kapila na ini mag follow up man sa ila talatapan ti rason ni engineer ti naga-reply no sa una mga binulan ang budget bala Bobo Champ wala pa kuno ma-redisan ti tamaan gid kadugay no suno man kay Ma'am Glory Jane Campo ti nangakig bala siya Bobo Champ tungod sa pila ka follow-up kag namasakit pa ini Bobo Champ ti nagatugaman sang pneumonia bala Bobo Champ ti tungod mainit ang ilabalay ti kung gintawgan niya bala Bobo Champ ti wala gasabat kag wala ga reply kung ay message ini si Engineer Magulyado ti hambal diri ni engineer ti promesa nila baklan nila anay sang or ibaklan lang nila anay Bobo Champ ti reimburse lang nila ang kung pila ang kantidad ti nag-message ini ti may suno man kay Ma'am Glory Jane tigin message ni Engineer bala Bobo Champ nga may kaya-kaya man sila kuno sa pangabuhi ti kung gusto nila baklan ti ang part sang aircon ti i-reimburse lang sang nasambit nga electric company ti diri hasta subong Bobo Champ wala sige hapon nag-reply or kapila na i-follow up bala ti naging baklan lang nila ang part bala sang aircon nga guba hasta subong wala sige hapon na balikan ang ginpromesa sa nasambit nga electric company Bobo Champ ginatudlo diri sang Eleco 1 si Engineer Magulyado kay siya ang na-assign sa area kag nagapromesa bala sila Bobo Champ kag damo man or nagtuga ini sang huol bala sa ila ti nagapromesa sa ila si hasta subong wala nahatag or wala na reimburse ang nasambit nga kantidad sa ila. Yari bala pamatian naton si Ma'am Glory Jane Campo ang taga-reklamo sa ato na interview. Eleco 1. Sa Eleco no, sa kay engineer Reynan Magulyado kay siya na daang na-assign nga electrical engineer sa amon nga lugar. So during that time, July 10, 11 p.m. sa gabi, natabo ina ang power source nga nag-high voltage. So at the time, ara ako sa banyo, nagapanibin ako. Nakibot ako nga golpe lang naglupok ang suga. Tapos, ang utod ko man dito sa piyak nga kwarto, nagkaran-karan sila. Kay naglinupok ang almost 10 ka bulbs sa suga. Tapos, ang amon modem naguba man. Pero gintawag namon to sa globe. Gin kayo dayon ka globe. After na, nag-report kami pagkaaga sa barangay para nga i-report namon kung ano mga damage sa amon appliances. So tapos pabalo sa barangay ang Eleco. So mga 2 days nagkadto si engineer kada household. Nag-inspection siya kung ano ang mga damage sa mga naguba nga mga appliances. So after that, hambalya sa amon, may gimpirmahan sa samon nga mga nga kung ano ang guba sang amon nga mga appliances. Tapos, sila niya, ma'am, okay, i-report ko ni sa Eleco kahit hindi pa man dali-dali, releasean ka budget. Kahit hindi niya pa kay may mga insurance ina ko, no? So, after that, siguro mga after 2 weeks, nagpakadto siya sa 2 ka technician sa balay. Ang aircon ko nga sa kwarto sa bata ko nga laki na kayo. Kag ang aircon namon sa master bedroom. Tapos, ang ref na kayo nila pero wala galamig. So, kay under warranty pa ang akon nga ref, nagtawag ako sa LG. Gin pa kayo ko gin sa LG.
Bali, ang nakayutan ng sakon, amo na ang duwa ka aircon, isa ka TV, isa ka ref. Ang pinaka main nga wala makayo sakon, ang aircon ko sa living room. So after that, ginapalo up ko sa iya, ay siling ko sa iya, ngaling ko engineer san on kay on ang kay ang report sang technician niya nga niya ma'am guba gini ang motherboard sang PCB sa inyo nga salas. So, gin-pull out nila to ang motherboard. Tiging kuha nila dito sa balay. Ay sila nila, kung ma-release, sana sila sa budget, ibalikan nila. So, hasta nga nagdabot na July, August, September, nagapalo up ako ka engineer. So, ang hambalya sa akon, ma'am, hulat-hulata lang, kay ang budget ko ay pa-release. Hulat-hulat man ako. Siling ko sang uli, siling ko, sir, kadaw kadugay na gini, wala pa ang budget sang inyo nga para sa makayode ang aircon. Hambalya, sige ma'am, hulat-lata lang, maluoy ka man sa akon, hulat-lata lang, kay wala pa ma-release ang budget. So, hasta sang ulihi, nga, tinangakig, nagikuya, kay nagmasakit ako kanyumunya, kay ti, syempre, mainit. Hasta sang ulihi nga ang gapalo up ako sa iya, wala yan ang ginasabat iya nga phone. Tapos ang technician kung kisa ginakontak ko, ti hambal nila gin-order na kuno ang parts sa Coppel. Kay Coppel ang brand sang akon nga aircon. So tapos sang ulihi, sige ko follow up, kagwaay man sa reply sa akon. So, ko siya bala nga siling ko, sir, nang daw ka stressful, na giniya bala, sir, sang obra mo sa akon, i-report, ipablatter ta ikaw, siling ko na sa iya. So, amo to, nagtawag sa ginambalan niya ko, so, ginambalan ko siya ngaling ko, sir, aircon niya, ma'am, pwede bakla, kasi rin niya, i-reimburse na mo na kung marilisan kami ka budget. Ang ginhimo, gintawgan niya iya technician, gindulong to ka technician, ang motherboard sang akon nga aircon, kag nagapakitluoy siya sa akon nga timbang, kay tabuan nga wala ako dito, naghambal siya nga, lihog lang ko kay ma'am, nga bakla na iya na lang ni ang parts, kami lang matakod, libre na ang labor. So, dapat hindi inaamo na, kay ti, obligasyon na nila yung makaiho ng amon ng aircon. So, hasta na lang basa nga niya, ma'am, daw may kaya-kaya ka man sa pangabuhi. Nyati, kung gusto mo, baklan mo lang na anay ang parts sang imo nga aircon kay i-reimburse lang. Tapos, gunti, nag-abot si Mr. ko this January, December, January. So, si Mr. ko, gaugtas kay mainit. So, tapos, pila na kabulaan, tapos na mo, nag-pneumonia pa ko. And then, after that, sila ni Mr. ko, bakla na lang. So, bakla na mon, kagin patakon na mon sa amon niya nga installer. Bubotsyam, pato na batian si Ma'am Glory Jane Campo, ang taga-reklamo hasta subong Bubotsyam, ti wala si Gapon, naga-reply bala Bubotsyam. Si Ma'am, si engineer bala, ti kapila na initi, nagakadto man sila sa talatapan sang Ileko, ti ang tudlo bala Bubotsyam, amuna si engineer Magulyado, tungod man siya ang engineer or electrical engineer nga in charge bala Bubotsyam sa ila nga areas, ti hasta subong ti. First name nga ni engineer Magulyado? Reynan. Magulyado. Alright, sige. Ti amo na Bubotsyam pa ti kun tani malang Bubotsyam ti ga-update bala ini sa ilas ti wala niya bala gina-replyan si Ma'am Glory Jane, ti amo lang na iya kun tani mag-update lang sa iya Bubotsyam. All right. Ini si Bombo Glading Gustilo para sa number 1 a most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo. Tinguhan taman nga malabot ang linya ni Engineer Reynan Magulyado kag sumungman sang Eleco 1. Kay the fact nga ginpakatuan ni Engineer Magulyado sang mga technician kag ginpang repair to ang mga nagkalaguba, no?
ti ginako nila nga mayara sang sala gin man abi ang Ileco 1, no? Sa sining fluctuation or high voltage or whatsoever ang ginatawag sila nila nga cause ang pagkalaguba sa mga gamit sining tagreklamo or nagpabombo, no? Ang ginalibugan lang sang ulo ko kay July pa to yan natabo. Iniro na kita subong way pagyapon ma-release ang budget. Anong release na isang budget na sa may Ileco 1 tag isak tuig? Hindi ba? Anyway, sa aton sinimatag palamati, hindi man niya rason nga may kaya ang konsumidor, sila na lang mabakal, kag i-reimburse lang galing. Oh? Sa aton sinimatag palamati, amo paginadira pagin umpisa ang isa pagin ka problema kag stress, no? Sa apektado kay man nga ti karon kay binaklana nila ang pamangkot July pa to natabo natukiban nga guba ang motherboard ti pila na kabulan ang nagligad way gani gyapon marilisan sa pundo. Ano paginaihan nga nakaiuna ti laban-laban sobra pagurus pa bungol-bungol ang birada ni Engineer Rinan Magulyado pero in fairness sa imo sir tingwana mo nga malabot ka, no? Or pwede ka man makapagingangot gani diri sa Bombo Radio para ma-explicar man ang imo sining side kay responsibilidad nyo ina nga hatagan sang mayo nga serbisyo ang inyo sini nga mga tag-iya konsumidor, no? Sang Ileco 1 o ti si Ileco 1 kuno suno sa tagpabombo ni nagkanto to sila sa latapan kag nagreklamo to ti ginatudlo lang kuno nila si Engineer Magulyada o ti kabay panghaitson nyo na. Okay, ti may kaya man na to ng inyo siniyang nga tawag si gani nga co-owner, no? Tag-iya konsumidor sa Ileco 1. Pero ti insakto man na guro bayan nila sa kuryente pisan nga namo sa ila sining appliances kag aircon da. Di ba? Hatagi nyo man ustisya. 55 minutos sa kaligad sa takna nga launa katapusan nga report ni Bombo Jomar Villa. May isa ka lalaki nga ginbalibaran nga pautangon sa Ilimnon. Ti para nga ma-convince siya pag ginautangan niya, wayab la pinakitaan sa armas, ti kunti, priso siya. Check tas mo Jomar. Jom, sa report, please come in. Babutam na tigayon nga napasakaan diri karon sa nagakigo nga kaso ang ining isa diri ka lalaki matapos nga ginpakitaan sa armas utang ang tagiya diri karon ka Tiangge nga waay ginpautang sang sini makalubog Ilibnon diri sa may Marutak Nuevo Iloilo, no? Santo diri sa information naton sa diri kanaton ang subject diri ang ginkinala diri sa kay alias Boy 45 anyos sa barangay sa Lihid sambit diri ang Banwa. Santo diri sa pagpakigangot naton kay Police Lieutenant Cedric Cruz ang Chief of Police sa Marutak Nuevo Municipal Police Station. So may nagtawag sa ila sila karon nga talatapan nga may ara sa nga lalaki nga nagabitbit sa armas utang. So dito nga nagresponde ang kapulisan sa may barangay Suhuton sa manisambit nga Banwa. So pag abot sa pulis nga nagresponde sa lugar dito suno sa natungdan nga nadakpan gid sa otoridad nga may uyat ini nga armas utang kaga dito kagin adakop kagin dala sa police station yung armas ani nga ginauyatan amo ni ang 45 caliber Colt 45 kuno ni bumuchamp ang na recover diri sa police at tapos may magasin nga puno sang bala 7 ka live ammunition ang na-recover diri sa police. Apan interview diri sa pagpakiyagot Manila to sa lugar kung saan ang nagareklamo to amo to ang tag-iya sa Tiangge natukiban gali nga mangutang ni kuntani sang Ilimnon o galing way na inigin pa utang bubutsam so mo to siguro ti nag lain ang yes ni Provinsaron kag nagpakita sa sining armas gipakita yab lang kuno sa tag-iya ti suno kay Lieutenant Cruz kung ikaw ang tagbalay abi kung ikaw ang tag-iya sa Tiangge kung mo sa gipangutang kag do gipakitaan niya kawasang armas bot siligon nga do kasubo nga nagapamahog so mo na nga gin dala sa police station kag suno sa natungdan disidido gid nga nag coordinate diri karon ang natungdan nga ipasakaan kag natigayon gid nga napasaka
ang kaso kay wapato sa mga dokumento no nga gina-provide ning subject sa kapulisan so dumakabig pa ni karon ka lost firearm ang yan sining armas utang nga ginadala-dala diri karon Bumbotsam. Tigap salamat man kuno tong tagbalay kay badasig ang pagresponde sa pulis na kung basi ko na lilihi kung basi ko na piktik te pato no kag basi ko na mo panawlamid sa sining nasambit karon niya nga insidente sa nasambit nga lugar Bumbotsam. Aribla si Police Lieutenant Cedric Cruz sa may interview diri sa Bombo Radio. Hawak nung suspect yung firearm. Ngayon, nung kinuha na namin ang firearm and inaresto namin siya sa paglabas firearm niya, paglabas na doon, dito namin nalaman nung nasa police station na regarding dun sa information na naglabas siya ng baril dahil hindi daw siya pinautang ng doon sa may tindahan. Okay. Ngayon, naglabas siya ng baril para mapanakot dito sa may-ari ng tindahan. Buti na lang na merong number ang biktima dito sa police station, agad namang nakatawag at napuntahan naman kagad namin. Kaya nakuha namin siya ng baril, caliber 45 Colt pistol and 1 magazine with 7 ammunition. Loaded? Bali sir, nung naabutan namin sir, is hindi pa loaded and nakaseparate yung magazine. Okay. Yes sir. So, nasabi na parang natakot ng biktima. Paano sir, pag nakitaan niya ng armas, ano tinutukan? Or, Pinakita lang? Pinakita pa lang, oo. Siyempre sir, kung ikaw civilian sir, makakita ka ng baril. Tapos meron kayong parang argumento. Siyempre natakot ka niyan sir. Buti na lang pumasok agad sa isip ng biktima natin na tumawag agad ng pulis. Kulang. Kulang, si Jones. Lieutenant Cedric Cruz, Adric Bumbotsam. Depende na ni sa, depende na sa korte. Kulang. Kulang ang? Anong imnon niya nga gusto tango na? Why man to na-mention? Why man na-mention? Specific, butang tabi, beer, ang pula nga kabayo na bla. Ang pula na nga kabayo, tag 60 pesos na butilya, 500. Ang iya nga gipakita, 45 lang, kulang. Amo gani, amo ning kang tumangon niya kung lipid man baklo niya, pilang lipid sumong bubo umel, do 70, 75, 80, kulang gyapon. 45 lang pinakita. Amo to nga hindi siya pagpanon. Putangon, kulang. Kay na sa gali, prior sining pag-approach to, under na sa kuno sa influence of liquor. Kining individual, adri Bumbotsam, kung adri siya hindi, saglit taga-dira, kay lain niya nga barangay. May may rason matong tagiyan hindi mga utang kasi kung paano ngati basi di bla mabayaran man Bumbotsam no ang hing sabit diri nga individual depende ni sa depende ni sa korte abe diri ka Bumbotsam no kay kulang taon ta nag-epekto man mo kung ang imo sa armas abe loaded no tapos may mga bala sa magasin nga na nasulod siya sa dinga masabi. At yung nasa na-recover ni na-separate na kuno ti basi ko na naging pakiran to magasin. Kasi may mga Why man to siguro Why man siguro intensyon to nga kung maghimo sang kun iya to ipamahog-mahog ila nga kay mapagwa ka sang pusil mo wala man nakabutang or nakasuok ang magasin why man sang chamber load anon mo na, ibanyo sa ilok mo? Basi man daw na siguro ko basi pahog lagid man sa tagiya to. Bumbotsam nakatuga diri karon sa dako karon nga kakulba
sapat man sa natungdan diri karon nga individual adri mo champ. Kung lain guro nga po silang ginpagwa, yan ali kung ginpautang pa siya, Joms? Si amo na kulang no kay 45 gali mo. Ang Ay, sus Maria, nag-usip. Bago mo lang na ang pal ko nga kulang. Ano mas si upod ka ron sa akon mamatsoy tanga duwa. Tapos ko ni. Amo gani. Tiya mo na ang system dili ba tap to ang mayo lang kati do ba segment to pag responde ka pulis nga ti na resto dayon ay ning nasabit diri karon ya ka subject. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kinda Bombo Jomar Villa. Ti kun hubog ka na, sus Maria kagusip itulog na lang kay kun hubog ka na, yara kasi dalom sa influensya sa makulubong ilim nun, magsagad ka pa kalinigaw-lagaw, ti way kagin sang kayuhan nga, way ginang sang kayuhan nga madulot si mo sining nga lawas. Sa pangkabilugan, kay ti laban-laban sina, prisuhan ginang tupan mo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco Hover kabilin sa imo. Sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 28 to February 3, 2024. Ang Pebrero 2 amo ang first Friday of the month. Ginaagdang tanan nga mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang First Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band na magapanumbalik sa stage to give you another round of one great musical show sa sulod sang 2 ka oras kag 30 minutos. Ang tanan nga inimangin inyo alas 6 ng gabi sa February 3, Saturday sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 4, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang mga conflicting countries ang makakita sang fair solutions sa ila differences agud ang peace and harmony would soon be restored. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome back. Welcome again diri sa Sininga Palatuntunan kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Beautiful Tuesday na kita. It's the 30th of January 2024. Ba, doon sa ulan itong nag-New Year, no? One day before the end of the month, nagali kita, oh. Pero may another New Year kita, nga pagapaabuton. Amoy na ang Chinese New Year. Anyway, sa Sininga Hapon, I am so glad to be back and to be with you to give you ang mga kasaysayan nga aton nga nabaton para nga amo naman ini ang aton nga mangin kalingawan para today. So thank you so much sa mga nag-send sa ilang mga stories, ang iba nag-request. Today ginaton ini nga basahon, may isang nagbabalik ulit. Bantayan gid ninyo kung sino ina. For the meantime, maki-join na, share man sa inyong mga istorya dira. Paki-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine and this is kahapon lamang program. Welcome mga kabombo. Aring ato nambahanon from the Bombo Music Festival from Steve and Nicole Pedro hanggang kaibigan. Mayong hapon and welcome. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso.
Pumilit ang suklian ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa, dahil ikaw lang ang tumitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang sukayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Super relaxing song. So very soothing kung sa mga young ones pa subong. Chill lang. Hanggang kaibigan by Stephen Nicole Pedro. Muna katahom nga manug-amba, i-friend zone mo lang. Hindi pwede. It is now 19 minutes after 2 o'clock. Back to work, back to school. Okay. Back to giving you beautiful stories man kita diri sa kahapon lamang program. So thank you to each and every one of you nga ara na dira subong kag kaupod ko na sa sining mga tinion. May nagbabalik as I have said with her 61st story para sa aton. Who else? But of course, Miss G. Wala na sang iban pa. Aring iyang story para sa aton, dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga KLP lovers and listeners. Mayong hapon man sa makatapos ang Bombo Radyo, labi na gid sa imo tita. By the way, salamat kay student mom sa pag-mention niya ligad sa akon. Nagligad pagkabati ko sa story ni Lolo Dencio. Baw, nahamot na naman ako. Tama, kalabot tao nga tigulang. Laka. Gitawag mo siya nga tigulang. Joke lang. Hello man kay Mia sang Binggawan nga permi lang drawing amon nga pagkitanay kay walay a catch time nan halakada. So tanan nga suki sang KLP lalo na mga regular letter senders kag newbies. Padayon lang sa pagsulat. Always gidya present kaday Lola Amparing, NB kag student mom.
Sa isa kasi mana, do kapila ko tabatian, ila stories, di kay mga mapisan ka bay. Kahilisa, kay ako hindi na consistent ang pagsulat. Aha. Ang share ko subong tita, ang about sa pagbabacolod ko last December 25 para mag-attend family reunion sa side ni mama. By the way, first time ko nga nakakadto dito. Finally, nakatapak na gid man ako sa Negros. Balan mo tita, sang una, sang ara pa ako sa Gimaras, kag kun magbakasyon mga tiya ako sa side ni mama sa Mantangingi. Kag magpuli na pabalik sa Negros. Wow. Nasubuan gid ako na tita. Kag nahambalan lang ko na ni mama Binga. Sa sunod ka lang yakadto dito. Kung magdako ka na. Tapos last year lang, natuman ang ginhambal niya tita. Abi mo tita, a week before ako mag-travel, upod si mama, manghod ko, hinablos, kag CFYEO, for your eyes only. Okay na lang. Si Blanc. Excited, gid ako tita, kasi syempre, doon sa ano bala, first time ko mag-visit sa City of Smiles. So mga past 8 a.m. kami dinaghalin sa balay, padulong sa Dumangas Pier. Sus tita, since holiday, purti kalabas ang pila. Mo dumabalik ako pa uli mo. Balaan mo naman si Iyay, takaan magulat sang malawig. Wala man kami mahimo, kay amo kami na ang adlaw nagbiyahe. So, tiis-tiis sa malaba nga pila. Mga almost 12 noon na kami nakasakay, Tita Regine. Fast forward. Mga more than 2 hours nga biyahe. Nakaabot din man kami sa aming nga destination, tita. Pag-abot namon dito, nagpahuway-huway kami, then nagkaon, kag chika-chika sa mga relatives to namon. So nagdulom na tita, naglagaw kami sa plaza. Upod ang tiya ko kag si Blanc. So naglakat-lakat man lang kami, then nag-snacks, kag naglantaw palagwaon. After sina, nagpuli man kami dayon sang gabi na tita. Baw, nakibut ako nga nag-apas gali si Papa. Bantayan niya gid ko na kuno ya, bisan pati didto, bantayan niya gid ako. So sang ara na siya, doon nakainom pa siya tita. Tapos pag-abot niya, inom naman. Ay. Pagkaaga December 26, nagbalik kami di puli sa Iloilo. Baw tita. Ayawa naman kami hulat bus. Bali ang balay sang tiya ko, higad lang karsada. So, sagwa na lang kami gabantay. Mga 12 or mga past 12 p.m. na to, grabe na naman ang waiting time namon tita. Mga sobra isa ka oras, kay ti puno gid halos nga nagalinabay nga mga salakyan. Sa nakaabot na kami sa Pantalan, tita mga quarter to 2, susporte, kalaba! As in, laba! Sang pila. Iba na rin 5 a.m. Pakuno to sila, gapila. Ti imagine, ano kadugay? Siguro mga halin sa isa ka mall da sa La Paz, pakadto lapit sa Capitol. Grabe. Gamay Basta, doon mo na tita kalawig. Ti, balaan mo naman si Iyay. Di, kuya kaya magulat, super dugay. Kung may iban man lang ang option. Isa pa, may duty pa ko pagkagabi. Ti, kay apurada aketch, kag hindi kahulat, ginsugo ko si Papa nga mag-check sang iban nga barko. So may nakita siya, kag ang last trip, 2:30 p.m. Kaso ka mahal, tita. Do pila ka pilo sang plete sa Roro, pero ang biyahe, dasig lang. Sa nakaabot na kami sa balay, nagpahuway-huway na lang ako, kag nag-work pagkagabi. So, diri ko na itakop, tita, ba, masako, gidya beauty ko. Labay man akon. Sang first weeks ng January, ko panigin sugudan sulat. Now lang natapos. So, thank you so much for reading ta, and hopefully, mabasa mo before mag-end ang January. Please, para wala ko absent this month. Aha. You're always in my prayers. Hugs. Love. Miss G. So are you saying, Miss G, nga ang goal mo na lang subong is 1 letter per month? Siguro at least, no?
Kay kung mapisanan ka naman dira, basi bala kung bundakan mo kani sa mga stories diri sa KLP. Kay na-inspire ikaw dira. Pero ox lang So for January, check. May isa ikaw ka story. Pabuto namon ang for February. And for sure, may ara kagid nga i-share because that's Love Month. Kaag colorful ang love life ni Miss G sa sining ng mga tinion. Anyway, stay happy. Thank you so much. Nadumduman mo naman nga mag-share dali sa Kahapon Lamang program. But we know even if you cannot share because ng imo kasakaon, because of your work, but you never fail nga to be with us, listening sa mga istoryas ng iban. That's why updated man si Iyay. So tanan nga mga nagakahalanabo sa aton yung mga letter senders sa mga stories nga ilang ginapang share diri sa KLP. Gani, sa iban man nga medyo busy, kaangay ni Miss G. Sige sulat-sulat lang pag may time. Ari lang di ang KLP. So salamat gid sa imo. Hugs to you also. 27 minutes after 2 o'clock. Next nga ato nga pagabasahon is a requested the story to be read today, January 30. Sa pagbalik na nato nina sa gihapon, kaupo ninyo si Tita Regine on a beautiful Tuesday. Diri lang sa Kahapon Lamang program. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila kami importante nga mga pahibalo. Nakasimba ka na bala sa Miracle Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Coming from Inbi, sa probinsya ng Iloilo, may man si Inbi, no? Mga stories niya are not all about herself, but about the people that she knew of, kag ang mga istorya sang sininga mga katauhan. Salamat for this another story para sa amon sa sininga hapon. And so it goes, my dearest Tita Regine. Hello, my fellow listeners. Are you still there waiting for KLP?
A blessed afternoon to you, Tita, all staff, members of Bombo Radio Philippines, and all letter senders. Mga maukod ko nga kaupod nga permigid nga pamati sa KLP. Gusto ko i-relate sa inyo ang duha ko ka estudyante sa kolehiyo nga bag-o pa nag-graduate sa kursong Industrial Engineering. They're close friends and told me nga do kabudlay man maka-employ diri sa Pinas, apisar nga may diploma ka na. Mayo siguro nga magpasimpalad kami ma'am sa ibang bansa. Aw, depende sa inyo and good luck. So nagdesisyon sila nga after graduation, mag-abroad sila. Dala ang ilang importante nga mga papeles or documents to prove that they're college graduates. They had tried to process their papers and had made sure that their best friend and relative 3 years ahead of them in Dubai can help them in their employment. Pagkatapos na kompleto na ila papeles, naglakat sila. Maayo kay ginwelcomean sila sa ila amigo nga ginasaligan na sang kompanya pagpasulod sa mga tao. They were advised to file their applications, including the Xerox copies of their documents. Kanami man, and they were successfully accommodated, though underboard sila. Mapalaron sila nga duha, kag nalipay nga nadawat sila dayon. Waay na sila maka-istambay o kunin pahulat pa sang vacancy. Nakaswerte ang duha ka mag-amigo. So they grabbed that great opportunity. Si Eddie gin-assign sa opisina, samtang si Fredgie sa field. Gusto daan nila nga duha sa opisina para magbuligay sila to work hand in hand in the office. Pero ginbulag sila sang primero. Okay si Eddie sa opisina, thinking that he can really do the work assigned to him. While si Fredgie nga gin-assign sa field, nagakinurisong, thinking that he can't do the work assigned to him. Although maaram-aram dyan si Fredgie sa kay Eddie, gin-give up gitana ni Fredgie ang trabaho sa field. Kag naghambal nga hindi nagitana kaya ang mag-obra sa field kay mainit. Damo gid iya generason nga hindi na pa sibilisado ang mga lugar, way tana makatultol kag hindi pa siya maayo mag-drive sang service ng kompanya, etc. etc. Do bata bala nga gamay, ginauluuluhan ni Eddie pero nang-apply gid tana sa iba nga kompanya. Gipabayaan na lang anay ni Eddie, maski nagalibog man ang iya nga huna-huna. Si Fredgie Abi, Tita Regine, do kulang gid ang iya nga pagtiyaga nga kayahon niya ang trabaho nga ginassign sa iya. Ginambalan tanan ni Eddie nga batunon lang anay di ang nga trabaho, masaylo ugaling sa office kung may bakante na. Ang importante, nabaton ka, nakasulod ka na. Huwag mo pagani matry kung kaya mo ang trabaho nang hindi ka na. Akon ta na pre, kaya akon ko gidaya. Sa primero man lang kadiang ang trabaho do hindi mo gid makaya kay bag-o ka pa. Naga-adjust ka pa. Daan, hindi gid kita magbulag para makaresponde kita dayon sa aton mga problema. Matawag mo ako for help kag amo man ikaw. Imaw kita nagalin sa Pinas, kagdaan, imaw man kita dya sa isa lang ka kompanya. Ginataga na kita ni Lord sa trabaho, kagdawa iti mo pagsarig sa imo kaugalingon. Ara si Lord nagapamati, nga handa magbulig sa aton. Have faith and trust in Him. Have the courage and strong determination. Kay ginhatag niya di ang trabaho sa aton, nagakahulugan nga kaya dian naton. Tita Regine, why pagid si Fredgie madawat sa ikaduha nga kompanya nga gin-applyan niya. Hasta nga nasugata niya si Barney nga paryente nila. Ginbuligan siya ni Barney makasulod sa iya ginaubrahan. May diang nga bakante sa field gihapon kay tama kakulang ilang nga field workers. Ay, hinali, naglain iya pamatsyag sa frustration. Hindi niya madawat, kaya hindi niya kaya ang field work.
Kinabalan man siya ni Barney, nga dawaton lang anay, nga makasulod sa trabaho sa ilang kompanya. Pero donawad nagid siya sang paglaom, kag nagplano nga mapauli na lang. Tama gid kasayang sang imo panahon, sang imo effort and money nga nakaabot ka na sa abroad. Hambal ni Eddie, pare Fred, kung nadumduman mo pa si Tio Kaloy, masking degree holder siya, pagpasimpalad niya sa Brunei, nadawat man gani siya, pero nagsugod siya sa janitorial work. Way tana na huya kagwaay namili isang obra, hasta nakita sang ila supervisor ang outstanding na performance niya after a month. Pag-scan liwat sa mga papeles ng bagong employees, nakita ang iyang transcript of records kag diploma. Insigida, ginbutang siya sa posisyon nga nagakabagay ka na. Kada sigid nga na-promote siya. Amo na ang basihan mo nga example, kag kuhaan mo sang inspiration. Antos-antos lang anay kita, kay kun may pag-antos kuno, may pagsantos gid sa pila ka adlaw. Kung makita ni Lord ang aton nga pagtinguha, pagkapisan, pagtiyaga, hindi gid niya kita pagpabayan. Ihatag gid na niya sa aton ang aton gusto nga trabahoon or posisyon. Magampo gid kita sa hugot sa iya, kag pangayuon ang gusto naton nga pangayuon. Duha na sila ni Barney, ang nagasigilay sa iya, kay naluoy sila. Gusto gid nila nga buligan si Fredgie bilang tampad nga amigo kag utod. May kasabihan, if you think you can, you can't. Liwaton ko. If you think you can't, you can't. But if you think you can, you can. So aton gid kayahon. If others can, why can't you? Ang kasinsiro lang, kag ang pagtiyaga, ang kinahanglan naton nga kita magmadinalagon. Okay? Si Fredgie, doon nahawasan man, kag nagpanghuna-huna sang Malawi. Narealizar niya sang urihi, nga husto si Eddie kag si Barney, nga may pag-ulikid sa iya. Ginpasalamatan niya si Lord, kag niya duha ka tunay nga amigo. Gindawat niya ang trabaho, hugot sa iya kabubuton, kag okay na siya, naka-adjust na. Amo gani dia, if you think you can, you can. But if you think you can't, you can't. Tita Regine, nag-successful sila tatlo. Istorya sa ilananay sa akon. Pag-request nila, pamisa, pasalamat sa aton mahal nga Diyos sa Pinas. So thank you, good Tita Regine, sa imong pagbasa sini nga episode. More power again sa imong program, and may God bless you, your family, and my dear fellow contributors, always in B of Iloilo Province. Well, in B, husto gid na, no? Mindset. Dapat pabakoron gid naton. Kag dapat positibo. Positibo lang gid, no? Ang aton nga pag-iisip at all times. Husto man, no? Ato ka na to. After sang tanan nga mga pagpangabudlay mo, para nga makasulod ka lang to. And then, ato ka na to. And wala ka pa nagdugay sa imong trabaho nga ginassign sa imo. So, how can you say, no? How can you tell? Hindi mo na kaya. Pila pa lang gani ka adlaw, mangindi ka na, give it some time. Kaya kung kaisa, no, we just need time to adjust sa bago nga environment, sa bago nga trabaho, sa mga bago nga mga responsibilities. And once nga naka-bond ka na sa mga kupdanan mo naka-find ikaw mga new friends, especially kung may mga Pinoy man, nga ka very helpful, and I'm sure mga very compassionate, nga itibuong kagidi and will not put you down.
because ara ka mo sa banyaga nga lugar and you would need each other para nga makasurvive ka mo together. So nami gani kay ti updanay ka mo sa nga imo man nga upod tapos ti ikaw mangindi ka na way kakabalo no. Ang budlay basi it's everywhere. Whatever nga work ang next nga sudlan mo, mambal ka man nagyapon, no? May budlay man sa gihapon. So that means, no, nga hindi ang work ang dapat mag-adjust sa imo. But it should be yourself nga mag-adjust sa imo nga work. Kag ang pinaka-importante gid si tanan, no? Ginabala nga never ever give up. Not unless nga nag-try ka gid. Kag gintagaan mo gid sang tiyempo to learn to love the work and to learn to adjust. Because ang tanan, damo sang duyag nga ila ang ina nga trabaho ang ginhatag sa imo. But no, ikaw ya ang gintagaan sang sina nga opportunity para nga makatrabaho dira, makalabot dira, and to show ang imong kaalam, ang imong dedication, ang imong skills, ang imong talent nga ibubo mo dira, no? So that makita nila nga kayang-kaya mo gid ang trabaho. So sa aton nga mga workers, we know nga grabe, no, ang mga adjustments nga inyong ginahimo, and ang iban depende sa motivation. They knew nga tinapangutangan na nila, so hindi sila magbasta-basta think nga ay hindi ko niya, ay mapuli na lang ko, mayo pa to sa Pinas, hindi amo sinika, tama ka pressure ang trabaho, tama ka budlay, hindi ko kaya ang magpainit. No, because ang ilay ginapanumdum, pagpuli sila, ang mga pangutangan nila, paano nila atubangon ina. Di ba? Iting iba niya, pagpangutang lang ang means para nga makalabot, makatrabaho dito sa iban nga pungsod. Ang iban gani nato, no, nga mga OFWs, especially ang aton nga mga workers, nga mga babae, nga sa sulod sang balay, nagatrabaho. Ang iban gani, mas masaklap pagidya ang ilang nga na-encounter nga mga challenges. Grabe ang ilang nga mga struggles, but they never gave up. Because ang inalantaw nila, mga kabataan nila, kinadlan mapaeskwela nila, mapakaon nila, mapabistihan nila. O hindi bala? Kag ang mga kautangan, kinahanglan nga mabayaran. So bisan ano kabudlay, tiis-tiis gid para nga may mihuraman, no? Para nga may punto man ang pagkadto dito sa luwasang pungsod, ang pagsakripisyo, hindi mo makita imo kabataan, mapahilayo ikaw sa mga imo pinalangga sa kabuhi, pero sige lang. 'Di ba? Enjoy later on kung may nasoptan na, kag if kaya na nga hindi na magbalik dito, stay na lang. There is a family, stay na lang. Na iya, no, after nga magbunga ang imo nga mga kinabudlayan. And so, partnership ina, no? Sa mga nag-abroad naton, nga mga kauturan, kag sa ilang family. Nga kahibalo magtipig sa ina kinabudlayan, nakaintindi kung ano kabudlay nga nakita ang ina nga kwarta. That's why kinahanglan tipigan, hindi waldas lang, nga waldas. Kaya hindi na to sila bangko, hindi na to sila ATM. Diba? So, panamdumon din nato ni no? Mera gani isa ka OFW man, naghahambal, nagpadala sang kwarta para sa iyang family, sabihan mo sila. Yung pera na ito na ipinadala ko dyan sa inyo, galing yan sa pagpunas ko ng blank ng mga dayuhan dito. Okay. So, amo na kabudlay, hindi amo na kahapos. And so, see the opportunity and do not see the difficulty. Amo lang na, no? Have the right motivation. Di mayuman kay si Fred G na no, na umpawan and na-realizar niya nga kung kaya ganin sang iban, nga hindi ko pagkayanon. Muna gusto ka gina mindset lang. Kung think ikaw nga hindi mo kaya, of course, hindi mo gid makayanan. Pero kung positibo ikaw, kaya ni, kayanon ko gid ni. Of course, syempre,
kayang-kaya ang mga resulta. Thank you so much sa imo Indy. Another inspiring story ang imo gin-share diri sa amon this afternoon. God bless you and take care. 2:46 sa hapon, we still have time sa ating pagbalik. Another story ang pwede pa nga ma-share natin sa inyo. Sige hapon, magapanabalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila kami importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang... Gi-interview natin si Mr. RT, siyang aton nga winner, maginbilin pagidgali siya. Another story para sa aton. So pasahon natin today from Mr. RT of Maasin, ever dearest, Inday Regine. Mayong hapon kanimo, Inday Regine, kag sa tanan nga namati sa imong programa KLP, kag naaghat gid ako or naganyat sa pagsulat sang akong second letter, bisan pa nga nagakurog na ang kamot sa pagsulat, nagtinguha gid ako para lang mapukaw ang ako nagakatulog nga kagahapon nga hindi gid nako malimtan hangtod karon. Nagbisaya ini si Mr. RT ha, kay ti galing Mindanao ini siya. Inday, gintawag mo ang akong ngalan nga RT, nga mo ang winner sa itong January 20, 2024. Kagang pagbasa mo sa akong sulat, nabatian ko gid ang tanan. Bisan pa nga bungol na ang akong dulunggan. Volume ko man ang akong radyo nga nalansang sa isa lang ka estasyon. DYFM, Bombo Radyo. Ikaw na yan naglansang ha. So, amo nga mabatian ko gid ang tanan nga programa diri sa Bombo Radyo. Kaya ang akong trabaho, diri lang sa amon balay, sige lang sang tungko, kag mamati sa Bombo Radyo. Ba, sarap ng buhay, ha? So, samtang nagapungko, hinay-hinay man sang sikad para man mabuhi. Kung kaisa maka-income, kung kaisa wala. Ang akong kasaysayan, nagsugod santong gamay pa kami nga mag-utod. 7 kami nga mag-utod. 4 ang lalaki, 3 ang 4 ang babae, 3 ang lalaki. Nagaedad na ako sa 10 katuig. Ginahagad ako sa akong tatay nga manalog sang kagang sa sapa kay makaon siya sang kagang para sudaan. Si tatay pida, hindi ka uyon magkaon sang karne sang baboy, manok, isda. Hindi siya ko yun. Bisan kutsara nga nagamit sandok sa karne nga luto, nga wala niya makita nga iyang magmait ay hindi giniya matulog. Maayon na lang kung may utanon kiti makaon sang utan. So samtang kami nanalog sa sapa, kada makita niya ang buho sang kagang, dayon niya siling, kuuta ang buho sang kagang kay nahadlok ako sa lago.
Kag ako naman, di nahadlok sa kagang kay mga gat. Ang lago, wala ako nahadlok kay hindi man mga gat. Ang iya ginakahadlukan ang lago nga hindi man mga gat. Tigin silingan ko si tatay. Kuwaon ko lang ang lago tay, kag ikaw na lang kuot sang boho sang kagang. Bo hindi gid siya magkuot. Kay base ko no kung may lago pa sa idalom. Kag ako gid ang iya suguon sa pagkuot. Tiyang akon lang huna-huna. Nahadlok siya sa lago nga hindi mga gat. Kag wala siya mahadlok sa kagang. Pero hindi siya magkuot sang buho. Nahadlok ako ya sa kagang. Pero labaw pagid ako nga nahadlok sa akon tatay kun maakig. Ilabi na gid kun may ara siya inugbakol. Dayon niya siling, kuutan na. Ti hadlok-hadlok ka man. Tuod man, in Regine, bisan nahadlok ako nga kagaton sang kagang. Ti kuot ko na lang. Nagatulo na lang ang luha sa akon mata. Hindi gid ako maghibi. Kay kun mabatian niya nga naghibi ka, ay maakig siya. Tuod man in Regine, nahadlok gid ako kun maakig siya. Bisan bata pa ako, nakahuna-huna gid ako sang Ginoo. Dayon ko tangla sa langit. Ginoo, ano bala ini? Kag nagatulo ang akon luha sa mga mata, nga wala sang tingog nga nagagwa sa akon baba. Naggutok na lang sa sulod sang akon dughan, nga hindi makapahungaw, kay naanad na ako, nga magtulo lang ang luha sa mga mata, hindi gid maghibi. Samtang nagalakat ang panahon, nagsiling si tatay sa akon, nga mga sawa ko no siya. Kag iya ko no ako pa eskwelahon sa high school. Kag wala man ako sang mahimo, kag nagpasugot na lang sang iya ginapangayo. Ho gali inday, balik sa tong gagmay pa kami, wala gid kami makakadto sa banwa kay malayo man. Kun adlaw nga Lunes, amo ang tinda diri sa Maasin. 2:00 pa lang sa kaagahon, maglakat na si tatay. Sakay sa karabaw nga may guyod nga karosa. Karga ang saging, kaghapon na siya magpauli. Mga 12:00 pa lang sa udto, nagsigi na kami sang tanaw-tanaw, basi maabot na si tatay. Kaya ang amon huna-huna, nga may tinapay siya nga dala. Tuod maninday, talagsa lang kami makakaon sang tinapay. Kada Lunes lang. Kaisa sa isa ka simana. Pagkahapon na si tatay nagapadulong na, nagdinalaga na kami. Gusto ko gid nga ako ang makauna. Hindi man ako makaagi, kaya ang akon mga utod, nahuot na sa hagdanan. Kinaulihi man ako. So ang akong ginimo, naglumpat na lang ako. Tuod man in Regine, nakauna gid ako abot sa idalom, pero hindi na ako makatindog. Kadumapiang ako. Ambot, anong ako nakaon nga naglumpat ako. Nga kuntani, pareho man lang ang ihatag sa amon. Kung isa ka bilog tinapay, alalangay man nga tag-isa. Susugod sad to, hindi na ako maglumpat sa hagdanan. Sa kaluoy lang sa mahal nga Diyos, naglanding gid ako sa Manughilot. Kag sa kaluoy sa Manughilot, maayo man ang akon piang, nag-ayo man, balik sa ginsiling ni tatay. Nag-ayo ang akong piang, so balik sa ginsiling ni tatay. Ngayon ako pa eskwelahon sa high school. Tuod man, pagkaablis ng klase, iya man ako gin pa eskwela sa St. James Catholic High School sa Maasin. Kaya wala pa man sadto ang public school nga high school. In Regine, wala gid ako makakadto sa banwa. Amo nga ignorante gid ako. Wala gid ako makakita sang truck. Samtang nag-eskwela na ako, panahon sadto sang kampanya sa national elections, may helicopter nga nagalupad, nagalibot-libot sa banwa sang Maasin. Kandidato galito nga nagpadalagan sa pagkasenador nga nangampanya. Dako gid ang akong kahadlok. Kaya bi ko, pareho sa ginang istorya sa mga tigulang nga ang mga sakayan sa kahawaan sang tiyempo hapon nga manglupad kag manuhot-nuhot bisan sa kawayanan kag mamumba. Ti abi ko gera na.
Nagdugang ang akong kahadlok sa dira nga nagdinalagkan ang mga estudyante, pati ang mga maestra. Nagdalagan, panaog sa eskwelahan. Kag nagdalagan man ako, padulong suhot sa idalom sa eskwelahan, kaya ang amon eskwelahan may salog nga kahoy. Kag pwede makasuhot sa idalom. Di dayon ako nagsuhot sa idalom, nga nagakamang. Sang pagkaabot ko didto sa tunga-tunga, nagdulog ako, kag dayon ko balikid sa gwa. Nakita ko, didto gali sila sa plaza, nagtanaw sang helicopter. Kag namati sa istorya sang kandidato. Kag ako naman, hinay-hinay ko gwa sa idalom sang eskwelahan, na mapha sang yapok sa akon nga ulo, kag sa akon bayo, nga napuno sang lawa kag yabo. Daw nahuya tani ako, pero salamat na lang, kay wala man sa nakakita, kag hinay-hinay na lang ako pakadto sa plaza para magtanaw. Bisan pang wala pa maumpawi ang kuba-kuba sa akong dughan, nga daw halos mamatay na gid ako sang kahadlok. Budlay gali ni nga ignorante ka, imbis na kalipay, kahadlok ang imo batyagon. Kag padayon sa akong pag-eskwela, luoy gid ang akong pagkahimtang. Isa ka bilog ang akong bayo nga puti ang tela. Or nga puti, no? Ang tela daw sako sang harina. Sa ang bayo, puti. Ang tela daw sako sang harina. Tigin nakadlawan lang ako sang akong classmates. Kaya ang bayo ko kuno, sako sang harina. Nauya, gid ako. Wala lang ako magtingog, pero gasakit ang akong dughan. Ang akong dilargo, isa man kabilog, ngagin bakal sa tindahan. Ready-made. Tagsa lang kaagi ang tahi. Tiway ko kay balong nagisi ang sakang, kag wala man ako sang brief, kag nakita gid nila ang akon nga junior. Nahuya gid ako. Kaila lang ako ginakadlawan, kag ako na lang ginakupo. Ginakupo ang akon paa para hindi lang nila makita. Ang akong classmate, may amigo ako si RV. Best friends gid kami. Kung mag-recess, upod gid kami mang snacks. Magbakal kang halo-halo, magdala kami sang avocado, kay sa likod sang kumbento, may avocado, damo ang bunga. Di mangipo kami. Amon taguon, kung mahinog na, amon kanon. Hindi man mangakig ang pari, kay amon man nga kanon. Kag samtang nga naga-snacks kami, ang halo-halo, samuan namon sang avocado. Kag mangayo lang, gamay nga kalamay, para man magtamis ang amon kaon. Isa ka beses na, nag-ayo ako sa akong amigo nga maghulam sang kwarta, kay suod gid kami. Kung may ara siya, kag ako ang wala, maghatagay gid kami. Kung kaisa libre siya, kung kaisa libre man ako. Ang akong ginpangayo sa iya, nga maghulam ako sang kwarta, nga wala gid siya magbalibad. Dayon niya siling sa akon. Bungat lang, bisan pila, hindi lang magsobra sa piso. Siling ko, di piso na lang. Siling niya, aring piso o, pabusog dito. Siling ko, inang piso, hindi, gina makapabusog sa akon. Samtang padayon sa akon pag-eskwela, isa ka adlaw sina, ang amon maestra may baligya ang current event para amon tunan, nagkuha man ako, utang, tag 10 centimos. Pagkalunes ang bayad. Pagkalunes, pakado na ako sa eskwelahan. Wala agad ako sa kwarta nga igabayad sa akong utang sa maestra. Kag sa akong tuition sa eskwelahan. Kinauya man ako mangayo sa akong tatay, kag sa akong magulang. So na problema gid ako kundi na ako makuha sa akong ibayad. Babasan to gid ni, no? Ibalunta din gid man siya, nagkuha sa inog bayad, nakakita gid man balaayhan siya. Budlay, no? Kung wala man ka pangayo, wala man kay balong, imo ginikanan, kung ano imo kinahanglan, or basi wala ka na ngayo, kay balaan mo man, wala man sila ihatag. Sige, padayon naton, ining sulat sa aton ni RT. So, maasin din rin kita, no? Sa part nga, ti kadto sa eskwelahan, need niya kwarta, pero wala siya sang kwarta. Kaya wala siya nagpangayo. Basi, hindi man siya pagtagaan.
Wala man yung nugatag sa iyo. Anyway, so mga kabombo natin dira, pwede gid, yung magpadala na sa inyong mga istorya para mabasa natin dali sa kahapon lamang program, paki-email again sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kamayin, sulatin. Isulat, kagipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Promise, tapos ang tabuas ng sulat sa ato ni Mr. RT, his second letter para sa KLP. So, maraming salamat sa inyo for today. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.